sy'n heiddi bod yma. Dau dîm sy'n â gymaint i'w golli, ond gymaint i'w ennill. Buddugoliaeth, mae'n ewro a mae'n £250,000 o bunnau. Ond mae Corey Shepherd wedi cael mynd y holl ffordd, falle cael ei ergyd mewn. O, mae Amon yn rhoi fi mewn i'r gol. A Brwtese eto. Mae'r ergyd yn hyfryd gan Hawkins. Walters at Amon, mae'n hyngor fo ar golwr. Amon! A dyna'r gol sy'n gyrru Hwlffordd i Ewrop. Dyna'r gol sy'n gyrru y mwyafrif o 1,700 yn orffwyll. Mae'r fuddugoliaeth yn swmpus, mae'r fuddugoliaeth yn heiddiannol, a mae Hwlffordd yn dathlu. 3 mis yn ôl oedd hynny Hwlffordd yn ennill yn erbyn Caernarfon i gyrraedd Ewrop. Dechrau'r haf oedd hynny hefyd, a dyma ni yn agos at ddiwedd yr haf. Maen nhw'n cwrdd eto, hwnna fyddai'n haf o hyd. Ac Adar yw'r thema, Adar Gleision yn gorllewin yn cwrdd â Caneris, Caernarfon, a mae yna dderyn yn cadw cwmni fi hefyd, Siôn Rhedydd. Pnawn da? O, da iawn, Del. Diolch am hwnna. Y cwestiwn pwysig yw, be chi'n gwisgo heddi, cot lawn neu sbectol hael, neu'r ddau? Wel, dim ond neira, ni heb cael eto. Dim eto, mae digon amser da ni i gael hynny. Reit, dyma ni, gêm fyw ola'r penwthnos hefyd yn uwch gyngor Cymru JD. Ni'n trwy'r Sgorio eraill i chi yn y man, ond Siôn, mae'n gynnar yn tymor. Tro cyntaf ni gael ti fan hyn ar Sgorio, be neidi'r wythnosau cynnar yma felly? Fi credu falle headline fel petai yw'r Seintiau Newydd, y dechreuad maen nhw wedi cael. Geilon nhw dechreuad gwael, tymor diwetha cofio, ond oedd rheswm hwnna, gemau Ewropeaidd wrth gwrs. Ond dyn nhw heb dechrau yn dda iawn y tymor yma. Nifer o newidiadau yn ystod y haf, lot yn gweud yw y newidiadau yna yn well na beth oedd gyda nhw. Cwestiwn mawr am y Seintiau Newydd. Gan bod ti'n sôn am hynny, dewch chi'n edrych ar beth sydd wedi digwydd pnawn yma cyn edrych ymlaen at y gêm yma. Dyma'r canlyniadau i chi, fel o Siôn yn sôn, disgor y bari ar Seintiau Newydd, 2 gêm gyfartal yn olynol nawr i'r Seintiau Newydd. Bai Colwyn oedd y gêm gyfartal diwetha, maen nhw wedi cael pwynt arall yn erbyn Llansawel, 2-1. Bai Colwyn ddim wedi ennill, ond maen nhw'n cael dechrau bach da, 4 gêm gyfartal erbyn hyn, 4 gol i'r Flint yn erbyn Met, oedd y ddau yna ddim wedi ennill. Chwaith cyn penwythnos yma, Llanelli wedi colli eto, wedi colli pob gêm. A Cei Conan ennill pen y bont sy'n ail, Rhys Hughes gath y gol bwysig, 10 munud o'r diwedd. A drychwch fel mae pethau, Caernarfon ddim wedi chwarae, a maen nhw'n parhau i fod ar y brig. Met Caerdydd wedi cael dechrau bach anodd o Llanelli, chwarae 5, colli 5, ond mae'n bron 2 Caernarfon yn barod. Siôn, dyn nhw'n mynd yn cicio pel eto? Ia'n hollol. Fydden nhw'n digon hapus gyda'r dechreuad maen nhw wedi wneud. Nifer o cefnogwyr Caernarfon yn barod yn canu bod nhw'n mynd i ennill y gynghrair, felly beth sy'n bwysig i nhw, bod nhw'n cadw'r momentum yma'n mynd nawr. Maen nhw'n garfan eitha cryf, fi'n hoffi'r newidiadau yma fydd yn wneud yn ystod y haf, felly cadw mlaen gyda'r gwaith da. Maen nhw wedi arwyddo tipyn, Hwlffordd ddim wedi arwyddo digon o bosib na'r teimlad o gwmpas y gynghrair yn gyffredinol. Un o'i ser nhw o tymor diwetha dal yma, mae wedi bod yn siarad â Davies hefyd, dewch chi'n ei glywed gan Owain Jones. Owain, mae wedi bod yn dechreuad cymysglyd i Hwlffordd, ond her heddiw yn erbyn Caernarfon, a hwn fydd y llinyn mesur mawr cyntaf o'r tymor? Falle, fi'n credu mae'n gynnar yn y tymor. Hyd yn oed ni wedi wario falle mwy o gemau na pawb arall gyda Ewrop, ond fi'n credu ni wedi dechrau'n okay. Y 2 gêm cyntaf wario ni'n dda heb cael falle'r pwyntiau o'n ni'n heiddi. A wedyn, y gêm diwetha yn erbyn y fferi, fi'n credu ni'n bach yn ffodus, ond falle cael beth o'n ni'n heiddi yn y 2 gêm cyntaf. Fe enilloch chi'r gêm yn y rowndiau y gemau ail gyfle yn mis Mai, a mae record arbennig o dda gyda chi yn erbyn Caernarfon yn wedig yma. Bydde'n anodd o, bydd nhw'n cofio'r gêm na fel bod ni'n cofio fe ond bach yn gwahanol yn debyg, ond bydd nhw reit lan am y gêm eddi a bydd rhaid ni bod yr un peth os ni'n cael unrhyw beth mas o'r gêm eddi. O diffygoliau yn broblem yma y tymor diwetha, 2 gol mewn 2 gêm, ydy yn rhywbeth sy'n chwarae ar meddyliau'r ymosodwyr? Na, fi ddim yn credu. Fi'n credu fel os ti'n edrych ar y goliau'r ymosodwyr blwyddyn diwetha, fi'n credu Sgorio ni digon. Falle ni ddim yn cael digon o goliau o llefydd eraill yn y tîm, ond mae'r ffordd ni'n ware, ffordd ni'n amddiffyn yn ware mewn i hwnna hefyd. Ni'n un o'r amddiffynwyr gorau yn y gynghrair blwyddyn diwetha, mae hwnna'n lawr i'r tactegau pethau, so fi'n credu mae pawb yn popeth yn ware mewn i hwnna, a
fel fi'n gweud, fi'n credu'r ymysodwyr wedi cyfrannu digon blwyddyn diwetha. Fel chwaraewr, ti siŵr yn edrych ar gwrthwynebwyr heddiw, Caernarfon wedi recrwtio'n arbennig o dda. Dim ond 3 wedi dod mewn i Hwlffordd. Ydy hwn yn gynsyrn? Na, fi ddim yn credu. Ni wedi colli chwaraewyr pwysig yn amlwg. Jenks, o'n i'n gweld Tony yn gweud, ti ffili dod â chwaraewyr o safon na mewn i clwblau y lefel yma. Felly, fi gallu gweld pwy mae'r anodd yw i cael chwaraewyr mewn, ond mae carfan gryf da ni o blwyddyn diwetha a ni'n hyderus i mynd a wneud yr un peth. Owain Jones, pob dymuniad da ti heddi. Diolch, Mike. Owain yn dweud bod e ddim yn poeni am cyn lleiad o chwaraewyr sydd wedi dod mewn, a fi'n deall falle bod chi'n methu dod â Lee Jenkins arall mewn, ond 3 maen nhw wedi arwyddo. Chi'n gallu dod â rhai chwaraewyr mewn, mae'n teimlo bod nhw'n bryn o ran niferoedd. Tony Pennock wedi ddysgu yn dda fyna, wedi creu chwarae lawr y ffaith bod nhw heb arwyddo i fi, digon o chwaraewyr yn ystod yr haf. Ond dwi'n cytuno gyda fe. Mae'n anodd dod â chwaraewyr o safon fel Lee Jenkins, Tybone, Golgeidwald, Zach Jones. Chwaraewyr, sydd yn heiddiannol o chwarae ar lefel uwch, dwi'n meddwl. So felly mae anodd dod â chwaraewyr o'r safon o mewn i glwb fel Hwlffordd. Chwaraewyr pwysig iddyn nhw, tymor yma, tymor diwetha yn bendant. Ben Amon, a then brif Sgoriwr, tymor diwetha, yn cael digon o goliau. Mae fe'n creu hefyd. Mae fe'n amlwg yn mynd i fod yn bwysig iddyn nhw. Oedd hyn yn Ewrop, nath e'n wych yn ebyn Floriana enghraifft. Pan chi'n gweld yn sgorio goliau fel hyn, chi'n dysgwyl falle gweld mwy ohonyn nhw. Yw hwnna'n anheg? Na, i fi mae angen y fe sgorio fwy o goliau. 1 ar 10 gol tymor diwetha. Ydy mae fe'n creu, fel o ti'n gweud, a mae fe'n dod â goliau pwysig i'w Hwlffordd, ond i fi licen ei gweld yn sgorio fwy yn ystod y tymor. Ond mae fe'n chwaraewr sy'n gallu dod â chwaraewr eraill mewn i'r gêm hefyd. Felly, mae fe'n chwaraewr pwysig i Hwlffordd. A pan chi'n 33, felly bod yn anheg gofyn o fe newid. Dyma ugeiniau cynnar yma'n gallu addasu, dyma beth chi'n gael dyddi yma. Dwi'n cytuno'n llwyr gyda ti, fel o ti'n gweud, 32, dwi ddim yn mynd i newid i gemau nawr, dyna beth ti'n mynd i cael o Ben Amwn. Ond fel yn ei gweud, mae fe'n chwaraewr pwysig i Hwlffordd. Enillon nhw, y gêm ddiwetha yn erbyn Llansawel, gol hwyr iawn, mae'n rhaid bod nhw'n hoben fawr iddyn nhw. Cyn y gêm yma yn erbyn Caernarfon, a mae rhaid ni sôn am y Cofis, am ddechrau maen nhw wedi cael tymor, a goliau'n hedfan mewn. A'r gwrthwyneb i Hwlffordd, maen nhw wedi bod yn arwyddo ac yn cael chwaraewyr da mewn hefyd. Mae dan nhw 3 chwaraewr o'r Seintiau Newydd ar fenthyg. Fe all y Seintiau Newydd dod ar 3 chwaraewr nhw ar ôl gyda 1 galwad i'r rheolwr Caernarfon. Felly mae rhaid i cymeru hwnna mewn i ffactor. Ond dwi'n hoffi'r ffaith bod Sean Bradley nôl yn lliwiau Caernarfon. Fydd e'n edrych i syreni. Yn dechrau, mae'n tro cyntaf. Hollol, dechrau mae'n tro cyntaf y tymor. Felly fydd e'n edrych i syreni yn y gêm heddi. A hefyd, Iwan Lewis o Aberystwyth, dwi'n hoffi, mae fe wedi cryfau ganol ca Caernarfon, dod lan y gol yn erbyn Llanelli, a fi'n gol o safon, a i fi hefyd, y gol geidwad, Connor Roberts, wedi gweud bod yn ymddeol, ond cael ei denu nôl yn lliwiau Caernarfon. Ymddeol o'r gêm llawn amser oedd y rheswm yn y pen draw ar ôl gadael y Seintiau Newydd, mae fe nôl yng Caernarfon. Mae goli wedi bod yn hedfan mewn, dyn nhw'n chwarae'r rofal, gemau cartre yn Llandudno, mae'n wedi goffod addasu hynny, ond ti'n gweld y rhestr o'r chwaraewyr, ti'n sôn am Iwan Lewis, felly mae Zach Clark hefyd o'r Seintiau Newydd ddim yma prawn. Mae Josh Locke, chwaraewr hyfryd i wylio ar fenthyg eto o'r Seintiau Newydd. Ond ychwanegu a treinodd Matt tymor diwetha. Adam Davies, ni'n gweld y goliau'n hedfan mewn do fe. Danny Gossett, Ryan Sears a Paulo Mendes ddim yma anafiadau. Ond mae'r garfan andrawiadol. A dyna pam mae rhaid i cael garfa mor gryf yn uwch gyngor y Cymru. Y ffaith amdani, mae nhw 3 allan heddi, ond mae'r 3 yn dod mewn. Wawi! Caernarfon yn hapus i byd a Sean Bradley fyna, a ni'n mynd i weid bod e'n ôl yn y lliwiau cyfarwydd, dyw e ddim yn ymelyn o'r gwyrdd cyfarwydd, wrth i'r gwynt yn Sir Benfro hyrddio ni, oddi ar ein trad fan hyn bron, ni'n mynd i gadw ein trad ar y ddeiar, dewch ni glywed gan reolwr Caernarfon, Richard Davies. Richard, chi wedi cael dechreuad cryf i'r tymor, dal yn ddigiro, ond a dyma'r prawf mwyaf eto? Digon posib. Dwi'n meddwl bod yna'n gêm hawdd yn uwch gynghrair lly. Ond mae o hyd dod i Hwlffordd yn her fawr lly. Ond, dachod, efo'r cyffros gynna ni yn y garfan a falle ar y funud, dyna edrych ymlaen i'r her yna. A'i cyfle i talu'r pwyth yn ôl yn dilyn y golled yn y rownd derfynol y gemau ail gyfle mis Mai yw hwn? Dechrau'n remeindio fi hwnna. Yn amlwg mae gen i bwynt i brofi yma. Nathon ni ddim chwarae'n gorau y diwrnod yna, ond yn amlwg mae'r garfan edrych wahanol wan. Dwi'n teimlo bod ni wedi cryfhau
Felly, ia, mae'n her hollol wahanol, dwi'n teimlo be oedd honno'r diwrnod yna. A fe sonioch chi fanna am y trosglwyddiadau, chi wedi bod yn brysur iawn, mae'r garfan yn edrych yn eithriadol o gryf. Yndi, mae'n greu iawn, ond fel ydych chi'n gweld heddiw, mae gennym ni 3 anaf yn barod, a hogia sylweddol hefyd, felly mae'n gyfle rhywun arall ddod i fewn, ond mae'n profi bod angen gafran cry yn yr uwch gynghrair, dwi'n meddwl, os ydych chi eisiau gystadlu bob wythnos. A gan ystyried y dechreuad ych chi wedi cael, Richard, chi'n targedu Ewrop, mae'n siŵr. Y 6 uchaf i'r nod yn y cam cyntaf, a wedyn gobeithio os da ni'n neud hynny, wedyn bod ni mynd ymlaen wedyn a edrych am wedyn Ewrop, ond y cam cyntaf di 6 uchaf bob tymor. Richard Davies, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch i Richard Davies, dyna'r olygfa, dyna'r sŵn tu ôl i fi, mae'r drwm di cyrraedd, sy'n newyddion da i credu, i ni gyd. Newyddion da, bod y hael allan, a ni'n barod am gêm ddiddorol dros ben yn uwch gyngor Cymru, JD, draw yn hyd yn tîm y Sylwebaeth. Wrth i ni fynd draw, neu daflu canlyniadau'r pnawn i chi o ran cynghrair y Lloegr. Y Wrexham di ennill am y tro cyntaf tymor yma, 2 ddim yn Millwall, Cyffamo am y Sadwrn Cymru yn cael 1. Caerdydd di ennill eto, 4 i ddim yn ebyn Plymouth. Maen nhw di ennill 4 olynol heb ildio. Abertawe ennill yn Sheffield Wednesday o 2 i ddim. Casnewydd di colli. Gynghrair Graunt, a dyma ni gêm ola'r pnawn felly yn uwch gyngor Cymru, JD. Dewch ni ymuno a'n tîmau sylwebu yn Saesneg, Alaric Jones a Caernarfon McLagan yn aros amdano chi. A fyny yn yr uchelfannau, mae Sean Meredith di mynd i ymuno gyda Mike Davies. Wel, diolch Dylan, a pnawn da bawb, croeso i ddôl y bont Hwlffordd, lle mae'n frwydr rhwng yr Adar Gleision a'r Caneris o Caernarfon sy'n hedfan ar hyn o bryd ar frig uwch gynghrair Cymru. 10 pwynt allan o 12 iddyn nhw. Cyfle'r cofis talu'r pwyth yn ôl yn dilyn y golled yma yn mis Mai yn rownd derfynol y gemau ail gyfle, lle Hwlffordd â hi o 2-1 gan gyrraedd Ewrop. Tra bod y gogleddwyr wedi dechrau tymor ar dan, digon cymysglyd a rhwystredig wedi bod yma yn Hwlffordd a'r ac oddi ar y ca. 4 pwynt allan o 9 a dim ond 3 chwaraewr newydd mewn, tra bod nhw wedi colli 6. Cadw cwmni fi cyn chwaraewr Caerfyrddin y Gaberystwyth, Sean Meredith. Sean, sut ti'n gweld hon yn mynd heddi? Ie, mae'n anodd gweud yn wedi, nifer o newidiadau i Caernarfon, ond dyn nhw i ryw raddau, maen nhw'n gryfach yn y marni efo'r newidiadau maen nhw'n gwneud. Sean Bradley yn dechrau am y tro cyntaf, felly mae'n anodd gweud, ond mae da Hwlffordd record arbennig o ddan ar Caernarfon. Ac o ran newyddion y tîmoedd, 2 newid o'r 11 nath ennill i 3 phwynt cyntaf yn Llansawel. Ricky Watts yn dychwelyd yn ganol ca, Ben Amon yn partner i Fawcett yn yr ymosod. Y capten yw Corey Shepherd yn absenoldeb Dylan Rhys ydi wahardd. O ran Caernarfon, 3 newid iddyn nhw. Matty Jones mewn fel cefnwr, Sam Downey yng nghanol ca. A'r arwr, Sean Bradley yn cychwyn i gêm gyntaf lawn ar fenthyg o'r Seintiau newydd. Ie, dyma'r siap, y 3 draws y cefen. Bydden nhw wastad yn anodd i warna. Dim ond 15 llechen lan tymor diwetha. Fydd Watts a Abruzzesi yn edrych i ymosod ar bob cyfle. Ie, a Caernarfon wedi arwyddo'n gryf yn ystod y haf. Loc i fi yw y gyfrinach. Jyst yn y twll na tu ôl i Davies a Bradley. Bydd e'n hollol bwysig gyda'i rhediadau hwyr mewn i'r blwch. Corey Shepherd, holl bwysig i ganol ca y Hwlffordd. Fe fydd y capten yn absenoldeb Dylan Rhys ar ôl cerdyn coch yn erbyn Met Caerdydd. A Sean Bradley, fel ni'n gweud, yn dechrau. Mae fe nôl yn lliwiau Caernarfon yn y coch y pnawn yma. Fydd e'n edrych i fod yn gael y bel a bob y chlysur. Ac ein dyfarnwr heddiw yw Mr Ryan Kenny, nawr 20 o Abertawe. Mae wedi dyfarnu 2 gêm yn barod, Llansawel a Met Caerdydd a thorffen yn gyfartal a buddugoliaeth Pen y Pont ar Barc Jenner. A fe fi tipyn o sylw i'r gŵr yma, Sean Bradley, yn dychwelyd ar fenthyg o'r Seintiau newydd. Cyfleoedd prin y gafodd gyda'r pencampwyr. Sean, ti'n syni arni? Ie, i ryw raddau, oedd y ymddangosiadau i'r Seintiau newydd, o'n nhw yn bryn a i ryw raddau yn chwarae mewn tîm falle oedd ddim mor gryf oherwydd yr hediad o dan nhw yn Ewrop. Ond nhw'n goffo chwarae'r garfan i gyd, a falle ddim yn chwarae gyda'r chwaraewyr mwyaf amlwg o fewn y Seintiau newydd.
Un o'r 3 sydd wedi arwyddo Mae Hwlffordd yw'r gol geidwad Luke Rees, a hynny achos bod Zach Jones nath ennill y faneg air wedi gadael am borfeidd gwell i AFC Fylde. Ryan Kenny dre nath faglu fanna yng nghanol car. Dim... Gadyn melyn. Dim cicrydd i'r dyfarnwr. Mae'n tipyn o law wedi syrthio o brynaw yma. Yma ar ddôl y bont lawr yn Hwlffordd. Ar un adeg, o'n i'n mynd i weid bod yr haf hyfryd heilog yma yn atgof. Greg Walters ar lawr yn hanner i hunan fanna, ond mae'r chwarae yn parhau. Yn ara deg yn codi ar ei drad. Yma Matty Jones i Caernarfon. Capten Caernarfon heddiw yw Danny Gossett. A fe fydden nhw a pwynt. A mae Walters, wel, bydde colli Walters yn ergyd enfawr i Hwlffordd pan ych chi'n edrych ar y fainc sy'n denau iawn iawn. Mae e wedi codi, mae'n hercia nôl i'w safle, mae'n cwestiynu Ryan Kenny, a oedd yna drosedd arno fe. Ond chwarae mlaen i ni wneud, a dyma Matty Jones. Jones yn chwilio am rhediad Bradley ar draws wyneb y gol. A mae allan am gornel gynta'r gêm a cyfuniad da fanna Sean rhwng Matty Jones a Sean Bradley. Ie, o'n i'n hoffi'r chip na gyda Matty Jones. Rwy'n fath o sandwich mewn golf, jyst yn chipo i dros yr ymddiffyn. Cyfle cynnar i Bradley. Wyr lawr, Walters. Dyma beth i gwyddodd iddo fe. Mae'r ddoi drod yn dod at ei gilydd. Yn clymu i gilydd fel petai. Clywed nhw'n oce. Greg Walters, mor gorfforol, mor gystadleuol, mor bwysig i Hwlffordd. Naill ai yng nghanol cafr yma'n chwarae heddiw, a fel nath e yn llanw mewn yn y cefn yn marcio Sam Snaith yn y fuddugoliaeth yn erbyn Llansawel. Mae'n edrych fel petai e yn holliach erbyn hyn, ond cic gornel gyntaf prynhawn i'r ymwelwyr a Sean Bradley a hi, a mewn at y postyn agosa. Connor Roberts i gyffyrddiad cyntaf fe. Braf gweld bod rwy'n o ansawdd a safon Connor Roberts yn aros yn yr uwch gynghrair. Sean a wir yn gyffeiliad i'r cofis bod nhw wedi arwyddo rhif 1 gynt o'r seintiau. Ie, ni'n sôn yn dechrau'r rhaglen gyda Dylan. Tymod y ffaith bod chwaraewr o safon Roberts wedi dod i'r clwb yn bwysig yma di. Bas ymlaen, chwilio am Sean Bradley. A nid yn unig wedi cael ei arwyddo o'r seintiau, ond hefyd wrth gwrs yn rhan o garfan, prif garfan Craig Bellamy. Ie, Bellamy'n siarad yn hael amdano fe. Nodd y ffaith bod e moyn iddo fe do mewn a cael teimlad o beth yw e i fod o fewn garfan rhyngwladol. Danny Ward, mae'n debyg wedi mynd bant wedi brifo yn Millwall heddiw. Buddugoliaeth bwysig gyda'r tymor i'r Wrexham ar y New Den. Llawer sy'n mynd lawr i Millwall ac yn cael y 3 phwynt. Ben Arman yn ceisio troi, yn cael ei bas ymlaen. Mae Bale yn cael ei helpu ymlaen, ond Mooney sydd yn ôl. Mae allan am gic gol. Chydig dros 4 munud wedi chwarae. Hwlffordd dim Caernarfon, dim a dim Tony Pennock ar y fainc heddiw wedi derbyn Cerdyn Coch, a hynny am yr eildro y tymor hwn. Coch yn erbyn Floriana, Coch hefyd ar ddiwedd y gêm yn erbyn Met Caerdydd, felly Gary Richards ei wagi fel maen nhw'n galw e. A fe fydd Tony Pennock yma, mae'n siŵr yn rhywle. Dwi'n meddwl bod o'r danon i, efo'r ci. O gyfe, efe? O, dyma'i law e, beth bynnag. A mae'n cuddio. Hide and seek. Y dyn falle o'n i'n disgwyl gweld yma heddiw oedd y cadeirydd gan ystaddiad. Dim ond 3 chwaraewr o'n nhw wedi arwyddo. A tipyn o sôn wedi bod y byti anhawster Hwlffordd i ddenu chwaraewyr. Pobl ddim eisiau teithio. Lle pobl eisiau tyma bach mwy o arian a hefyd. Sean, beth ti'n meddwl? Ie, dyna'r excuse maen nhw wastad yn rhoi i clybiau fel Hwlffordd sydd allan yn y gorllewin.
dyw e ddim yn broblem newydd chwaith, Sean. Oedd e'n anodd iawn i Aberystwyth i ddenu chwaraewyr hefyd yr holl ffordd lan ati nhw, ond efallai y gwahaniaeth yw bod gyda chi cadeirydd sydd yn filiwnydd. Mae hwnna'n fantais ydy. Ond pan wyt ti yn ystyried, Sean, bod nhw wedi colli mwy neu lai yr amddiffyn i gyd ar ddiwedd y tymor diwetha, mae'n mynd i fod yn anodd iddyn nhw, a mae yna Gerdyn Melin cynnar yn y gêm, a Sam Downey sy'n derbyn. Mae e'n esbonio pethau i'w gyd chwaraewyr. Os yna esgus fan hyn, Sean Meredydd? Na, dyn nhw'n marn i bydd y dyfarnwr yn man a lle. Ddim yn hapus ar cyfyrddiad cyntaf yna. A wedyn, os ti'n neud na, ti'n disgwyl Gerdyn Melin. Colli y meddiant yn rhy hawdd, cyffyrddiad trwm fyna. A wedyn jyst yn mynd trwyddo. Davies. Wel, Melin i Sam Downey, a mae'n gynnar yn y gêm. Mae'n chwarae mewn man cystadleuol yng nghanol Cana. A dyma Abruzesi tuag at Walters ar y foli. Mae Caernarfon yn clirio. Y ddau dîm yma'n awyddus i gael y bel lawr, a dyma Amwn tuag at Fawcett ar ôl beniad yn un ddeallus gan Ben Amwn i fod yn deg iddo fe. Oedd e'n methu cymryd mantais, ond yn helpu'r bel ymlaen yn gelfydd. Ie, pawb yn Caernarfon yn meddwl bod yn camsefyll. Mae'n edrych ar draws y llinell, ond doedd y llun manwr ddim wedi rhoi i lein lan, felly cyfle cynnar fyna i Hwlffordd. Ac i Ben Amwn. Sgoriodd y dwy yn Ewrop. Mae gyda ge un yn erbyn Met Caerdydd. Nath e ddim cychwyn y gêm yn erbyn Llansawel. Owain Jones oedd y dewis cynta y brynawn hwnnw. Ond Ben Fawcett yn gweithio mor galed oddi ar y bel. A Bruzesi, Walters o'i flanau. Chwarae mewn safle gwahanol heddiw. Dyma Walters wedi gwella o'r anaf yn croesi tuag at Hawkins. A'r peniad allan, a mae'n mynd i fod yn gic gornel gyntaf prynhawn i Hwlffordd. Fe wedi cael partneriaeth rhwng Fawcett a Amwn, achos fel y ti'n gweud, mae Fawcett falle neud y gwaith caib ar haw, yn neud yr hediadau yna, falle dyw Ben Amwn ddim yn fodlon wneud, ond does dim rhaid iddo fe wneud. A ti'n gweld na'n aml mewn dwy partneriaeth dda, lle mae un chwaraewr falle yn yngori hunan fel Amwn, a wedyn Fawcett yn neud y gwaith. Wel, sgoriodd Hwlffordd o beniad hwyr yn y gêm, a dyma fe'n dod amdani gyda Amwn ar y postyn pella. Iwan Lewis yn edrych o gwmpas. Mae wedi cael wad ar ei ben fan hyn, Ben Amwn. Dwi'n meddwl bod e'n neidio bach yn gynnar, Ben Amwn. A wedyn yn glanio ar dalcen Iwan Lewis. Mae'n dod oddi ar Lewis, fel mae'n edrych, efallai gwic gornel arall i Hwlffordd. Mae gwasanaeth Dan Hawkins yn gallu bod yn arbennig o dda o'r chwith tra ar y dde. Mae'r bel yn cael ei grimanu mewn gan Abruzesi, prawf cynta i Connor Roberts. Mae'n mor dal ac yn dosbarthu'r bel yn sydyn. A mae y fainc gan gynnwys Richard Davies am gigrydd, a mae Iwan Lewis yn edrych gas ar y dyfarnwr. A diall pam, achos mae Ben Amwn yn dod rownd iddo fe. Mae yna bron yn Gerdyn Melin, a os yw e bant fyna, oedd neb o'r i flan e. Matty Jones allan at Bradley, cyfle cynta i Bradley i'r redeg at Iori Humphreys. Glynu at i dasg, a mae wedi ennill gol hefyd, gwaith da gan Iori Humphreys. Mae Sean Bradley ddim yn cytuno. Ie, doedd e just oddi ar Bradley reit ar y diwedd. Trial cymeryd Iori Humphreys mlaen, ond Humphreys yn sefyll lan o fe, a just oddi ar i ben ole. Mae'r cyflymdra gan Bradley, ond mae hwn yn athletwr arbennig o dda, yn bencampwr traws gwlad, yn chwaraewr cricet. Iori Humphreys yn aml dalentog. Deg munud i chwarae, di sgôr, gosed, gwaith da gan y capten. Pen lan, chwilio am y bas nesa. Cael y chael Iwi, Sean. A fel hyn o ti'n disgwyl iddi fod? Ie, mae'n weddol dyn ar y foment. 10 munud wedi chwarae ar y cloc.
Jones dod â cydbwysedd i ochr chwith. Caernarfon goset mewn I drad, ond maen nhw'n ennill y bêl nôl, ond mae gormod arni. A dwi'n hoff iawn o'r chwaraewr Matty Jones, a ganddo fe y gallu I gremanu bêl mor dda mewn i'r cwrt cosbi, ac yn ychwanegu gemau hefyd, goliau hefyd. Ie, yn sicr, mae fe'n grif lawr o'r asgell chwith yn yw e. Mae drod chwith yn tipyn o arwydd iddo fe. A engine fyd, fodlon wneud y rhediadau yna, falle dyw nifer y chwaraewr ddim eisiau wneud. Mi oedd Hwlffordd yn ffodus I ennill y triphwynt yn Llansawel. Llansawel gaddodd y gorau o'r cyfleoedd dillun diwetha yn y gres. Bas hir, chwilio am Corey Shepherd, ond mae'n y gam sefyll yn erbyn y capten. Mae'n gorffen yn hyfryd. A pryn welon ni y gŵr yma, dillun, oherwydd y bêl yr awyr gymaint, ond dyna ti arwydd o'r crediadau mae'n gallu neud. Ie, ni'n meddwl bod e'n cam sefyll, ond doedd y bas a'r cyffyrdau yna yn wych, a fi'n credu bennodd ein dda, so di'n camera wedi sefyll gyda fe fyna. Mae fe'n bwysig. Di'n bwysig iawn I Hwlffordd yn ganol caf yna. Popeth yn dda sy'n digwydd o ran Hwlffordd yn ei chwarae nhw yn mynd trwy Corey Shepherd yn ymraddu. Hir gan Connor Roberts, ddim yn chwilio am Adam Davies. Bêl yn rhydd yng nghanol ca, Amen yn dod amdani. Dom Smith yn tacluso at Matty Jones, doi oedd gyda'r dre newydd y tymor diwetha. Cymaint o newidiadau I dîm Caernarfon, ond Richard Davies wedi bod yn graff iawn gyda'i recrwtio. A dyma Matty Jones. Jones eto yn bwydo Shepherd, mae'n bas hyfryd. A mae'r cyffyrddiad wedi amseru yn dda gan Iori Humphreys, ond bydd hi'n gic gornel arall I Caernarfon. Ie, ti'n gwybod bod Bradley sy'n neud, bob tro mae'n cael y bil, jyst cymeryd Iori Humphreys ymlaen, edrych I mynd lawr yr asgell. Oce, yr ychrysur yma, Iori Humphreys jyst yn cael blaen I drod enw, a mae rhaid fod wylio dwrus efo Bradley. Mae Adam Davies, y prif sgoriwr, yn gawr ar y postyn pella. Bradley mewn, golgeidwad yn aros ar ei linell. Mae'n cael gafel yn y bêl, mi oedd yn y gyffyrddiad am gol, ond Liw Gris yn penderfynu aros ar ei linell. Wel, pêl arall y safon gan Bradley, a'r flic lleia. Wel, oedd niferoedd nôl I Hwlffordd. Ond Bradley eto, jyst yn rhoi I mewn i'r lle. Ti ddim yn siŵr fel golgeidwad, wyt ti'n mynd I ddod am hwnna. Mae'n sefyll ar ei linell e, bach yn lwcus. Wel, dawni oedd ar y cyffyrddiad, a mae rhaid canmol y gŵr yma, Liw Gris, oedd hi'n arbediad arbennig ganddo fe. Iddo fe aros ar ei linell am y croesiad, arbediad ardderchog gan Liw Gris. Wel, dyma Tony Pennock, felly bod wedi arwyddo'r ci. Ddim yn asgellwr bach da, bydde? Come by. Cafa pŵ, dwi'n credu sydd dan I fanna. Walters yn troi ac yn cadw'r meddiant, a dyma Rhys Abruzes yn ceisio ennill tir, ond tacl rymus arno fe. Rhedodd e mewn I wal fan anddo fe. Mewn I Owen. Morgan Owen wedi gwneud yn dda ers ymuno o Borthmadog cychwyn tymor diwetha. Ddim dala nôl fan anodd. Sa'n mal iawn. Roberts yn galw a fe sy'n clirio. Ond eto, Shepherd yn ennill y frwydr fach na'n ganol ca. Mae'n gêm weddol hafol ar hyn o bryd yn dwi. Y naill dîm o'r llall methu cweit mynd rownd y cefen, creu problemau. A falle bod nhw jyst yn trial gweithio I gilydd allan yn y chwarter awr agoriadol yma. Wel, dwi'n meddwl bod Caernarfon wedi targedu Iori Humphreys yn y safle yna lle mae e'n marcio Sean Bradley. Fe fyddech chi a Sean Bradley yn eich tîm eisiau fe ar y bêl gymaint a phosibl. Mae'r gallu gan Matty Jones i'w ryddhau e. Prynu ni wedi gweld nhw yn ymosod lawr yr asgell dde.
Matty Jones wedi wneud yr rhediad yna nawr. Falle dyna beth sy'n angen wneud. Yn lle bod Sean Bradley cymeryd Iori Humphries man o hyd o hyd bod Matty Jones yn wneud y overlap yna. Mae gic rydd yr agor o protestio gan Iwan Lewis. Mae'n anghydweld fan hyn rhwng Iwan Lewis a Corey Shepherd. Mae angen ei gwahanu nhw a Kyle McCarthy sy'n camu mewn. Fe fydd Ryan Kenny am air gyda'r ddau. Nid y tro cynta mae Iwan Lewis wedi ennill cic rydd a nid y tro cynta chwaith iddo fe gwyno. Sy'n cael ei wei fyna, Sean? Mae Iwan yn hapus fyna. Mae fe'n derbyn y cerdyn felyn oherwydd y ffaith bod wedi mynd ben yn ben erbyn Corey Shepherd. Oedd ddim yn hapus oherwydd dyna'r ail dro i chwaraewr Hwlffordd dod o'r tu ôl a cymeryd e. A dyna pam fi'n deall y rhwystredigaeth yn chwarae Iwan fyna, ond ti ffili wneud na, i fi mae bach yn lwcus, sy'n mynd yn ben. Mae'r ddoi yn mynd ymdda i gilydd, ond sa'n siŵr, ti'n gallu gweld beth maen nhw'n gweud wrth i'w gilydd. Gyda fi syniad. Aros ti tan tro nesaf falle, ond gan bod y ddau ar gardiau melyn, mae'n rhaid yn fod yn ofalus iawn nawr. Iwan Lewis wedi gwneud yn dda ers ymuno o Aberystwyth y tymor diwetha. Bradley, Dominic Smith ar y postyn pella ar y foli, gol o'i flan dyle fe di wneud yn well. Mae rhaid i fe sgorio hwnna. Am bêl gan Bradley eto mewn i'r blwch, reit ar y postyn pella, a mae hon i fi yn tapin. Ddim yn cael ei ben dros y bêl. Mae'r rhaid iddo fwrw'r target. Drychodd fe jyst yn pwyso am yn ôl, Sean, ac yn y symudiad na, y bêl yn tasgu lan a dros y bar a'r cyfle wedi diflannu. Ond cyfle gorau'r gêm i Dominic Smith. A'r ergyd Morgan Owen heibio'r postyn. Ond am groesiad eto gan Sean Bradley. Dyna'r gwahaniaeth falle, mae fe'n gallu dod i chwaraewr i Caernarfon. Bradley, pryn fel wedys i oedd y cyfleoedd wedi cael gyda'r Seintiau Newydd. Siŵr bod e'n hapus yn dod adre ac mynd i fod yn cychwyn pob gêm nawr bod wedi gwella o'r anaf. Ond gan bod wedi chwarae rhyw 19 munud, Sean, un sydd wedi bod yn dawel iawn, o'n i'n disgwyl gweld ar y bêl, oedd Josh Locke, ie? Ie, ti'n pam, mae fe'n chwarae allan ar rasiaeth dde yna. Fel arfer, dyn ni'n gweld yn y rhif 10, just tu ôl i Davies a Bradley, ond mae'n edrych yn debyg bod Bradley a Locke yn chwarae fwy fel ysgellwyr heddi. Josh Locke, un arall sydd ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Zach Clark, y tu ôl iddo fe, wedi anafu heddi ar anafiadau na'n cnoi ar Caernarfon. 3 chwaraewr allweddol ddim ar gael heddiw. Alaric Jones a Adam Davies, na chi ddau gawr. Mae fod yn deg i Alaric Davies, maen nhw'n edrych arno yn Hwlffordd i gymryd lle Lee Jenkins yng nghanol yr amddiffyn. Sgidiau mawr i'w llenwi, Sean. Ie, o'n i sôn gyda Dylan ar ddechrau'r rhaglen. Mae'n hawdd i rwyddo, falle bod ni'n hawdd i rwyddo, ond cael chwaraewyr o safon Lee Jenkins, dyna'r broblem sydd gyda Tony Pennock. I drydydd cyfnod gyda'r clwb Alaric Jones cyn Alarch. A fe gafodd y gol yn yr eiliad ola yn Llansawel. A fe oedd seren y gêm hefyd am ei gyfraniad yn yr amddiffyn chwarae teg iddo fe. Ond Caernarfon ar y bêl trwy Lewis at Gosset, y ddau sydd yn eistedd yng nghanol cad. Dyma'r lle sydd gan Matty Jones yn edrych i fyny at Adam Davies, ond Alaric Jones yn ennill y frwydr bach nath. Yna'r bêl hir yn chwilio am Fawcett at Armen. Y bas ar gael, ond mae'n mynd i gael ail gyfle, Armen! Ac ar ei drod chwith ychydig heibio'r postyn. Braidd yn ffodus i gael yr ail gyfle yna. Ie, ti'n gweld y bas oedd yn trial rhoi trwyddo fyna i Fawcett. Sei bach i'r dde o'r amddiffynwr, mae fe mewn. Ond Connor Roberts digon hapus i weld honna yn mynd hibo'r postyn. Yn cweit yn cael gafel i. Nath e adael i fynd i ddweud y gwir, nath e dymchwel ar
ganwybyddu'r bêl yn y diwedd. Shepherd. Humphreys ar gael. Luke Rees wedi symud yma yn yr haf fel gol geidwad o'r Barry. Hawkins, neu'n arall sydd wedi bod yn dawel y ddau. Hawkins a Locke falle sydd wedi gweld llai o'r bêl na unrhyw chwaraewr arall. Gemau mawr wythnos hon, sgorio rhyngwladol, taith hir i Gymru i Kazakhstan. Y raglen yn dechrau am hanner awr wedi 2, y gic gyntaf am 3 o'r gloch a'r cyfan yn fyw i chi ar S4C. Dewisiadau diddorol gan Bellamy hefyd yn gadael Rwbyn Colwell allan. Fe sgorio 2. Gath ei un arall heddi. Bas ymlaen at Fawcett. Conor Roberts digon effro. Ond pas fach dda gan Humphreys fanna mewn i lwybr Fawcett sy'n mor barod i'r rhediadau. Di'n rhediad da. Ond just o amgylch yr amddiffyn a Conor Roberts yn ddeffro yn y gol. A un peth mae Ben Fawcett yn gwneud, mae'n gwneud gymaint o waith. Fel wedys ti, Cai Barhaw oddi ar y bêl yn ceisio gael unan mewn i'r gwagle. Walters rownd y gornel. Ond mae'n rhwydd i Caernarfon i glirio. Dros hanner ffordd a Alaric Jones yn syth lawr ca. A falle pan ni'n sôn y biti arwyddo chwaraewyr, Sean, edrych ar amddiffyn Hwlffordd, bydde pawb yn gwneud. Zach Jones wedi mynd, Tabone wedi mynd, Jenkins wedi mynd, Jacob Owen wedi mynd. A ti'n edrych ar beth sydd wedi dod mewn yn ei lle nhw, Luke Rees yn y gol, ond wedyn pawb arall, o'n nhw yn y garfan y llynedd. Dyna'r broblem, dyna a be mae'r ffenestr trosglwyddio yn benni wythnos nesaf. 2 ddiwrnod. Felly 2 ddiwrnod sydd gyda nhw i falle. Dod y chwaraewyr mewn ar hyn o bryd. Ond dyma beth sydd gyda nhw. Y rheol yna gyda clybiau proffesiynol falle i gael chwaraewyr ar fenthyg. Chydig heibio'r postyn gan Dan Hawkins. Cyfle gorau Hwlffordd o'r prynhawn. Pas wych i holli amddiffyn y cofis. A Hawkins yn anlwcus, neu a ddyle fe falle wedi sgorio. Yn basad hon gan Corey Shepherd, syth i rhediad Hawkins. A ddim, edrych beth oedd yn trio wneud, y postyn pella, ond ddim cweit yn cael y curl a i ddod o'i nôl mewn amser i pryderu Conor Roberts. Ond na'r ail dro nawr i Hwlffordd, hollti amddiffyn gan Arfon. Wel, cyfleoedd da i'r ddau dîm. Dominic Smith yn cael y cyfle gorau i Caernarfon. A Hawkins. Honnodd y bas yn syth i'w rhediad cyffyrddiad lleia, a wedyn ddim cweit fel yn ei gweud yn crymanu ddigon. Defnyddiodd ei gorff yn dda fanna, ynddo fe, achos oedd Morgan Owen ar ei gefen, oedd e'n ffeili troseddi, neu beth wedi bod yn gico'r smotyn. Chwarae clyfar gan y gŵr yma, Hawkins o Hwlffordd. Ond yna un peth gyda Hwlffordd, mae'n rhaid nhw cymeryd cyfleuon nhw. Fe gelon nhw cyfleuon diri yn erbyn Met Caerdydd. Oedd y 2 gol i ddim i fyny ar y hanner, ond wedyn oedd hwnna ddim yn ddigon. Gêm gyfartal yn erbyn nhw. Y hanner cyfleuon, mae'n rhaid nhw dechrau cymeryd mantes ohono. Owain Jones yn gweithio. Eithon nhw bwynt yn erbyn Met Caerdydd, a wedyn falle ddim yn cael y pwyntiau. Fawcett! Y bêl yn taro chwaraewr ifanc, a Humphreys ar ei drod dde, methu'r target. Ond Hwlffordd yn cynyddu o ran i hyder nhw a'i chwarae nhw, Sean. Wel, hwn oedd y trydydd cyfle. A i fi Fawcett fan hyn, os yw'n cymeryd y cyffyrddiad bach yn bellach i'r dde, yn creu fwy o le i hunan i cymeryd yr ergyd, mae'n gyfle well iddo fe, ond mae'r cyffyrddiad cyntaf na ddim cweit, mae dan i drad A oherwydd hynny, dwi'n ffili creu y pŵer, dwi'n ffili crymanu dde. Ar y diwedd, y cyfle yn dod, ond Hwlffordd yn curo ar y drws. Wir, a chwarae da rhwng y chwaraewyr lleia ar y ca, falle Fawcett, Hawkins a Corey Shepherd. Davies yn reoli tuag at Lewis.
Gosset yn tacluso pethau allan at Matty Jones, lle o'i flanau, pen lan, syth mewn I drad Bradley, ond Ricky Watts ar draws. Watts yn un o'r newidiadau heddiw i'r tîm cartre. Hawkins mewn i'r gofod a Caernarfon yn cysgu rhywfaint, braidd yn lwcus, Bale yn rhedeg allan am gic gol. 5 munud ar 20 I chwarae, di-sgôr yma ar ddôl y bont. Ricky Watts yr un sydd wedi rhoi y gwasanaeth hira yma ar ddôl y bont. Beth fydd yn mynd trwy feddwl y gŵr yma nawr te? Heblaw am edrych ar ôl y ci, Siôn. Cwestiwn da. Os na ffôn i'r frainc gyda fe? Richard Davies gath I benodi yn Mawrth 2023. Wedi bod yn rhan o dîm hyfforddi Caernarfon ers 2016. Wedi arwain I dîm I Ewrop. A mae Siôn, mae wedi setlo mewn i'w rôl tipyn o falle rhywfaint o ferniadu o rannu y pwyntiau ar y cychwyn, ond mae wedi ennill tipyn o barch gyda'r gwaith mae wedi wneud. Ydy, a mae'n dod droso fel person sydd yn deall y gêm, sydd yn gwybod siwt I rheoli chwaraewyr. A fel ti'n gweud, mae'n un hynod o dda yn ystod y haf I denu chwaraewyr ar fenthyg nôl I Caernarfon a chwaraewyr fel Connor Roberts a Iwan Davies. Mae'n glwb hawdd i'w reoli, mae'r disgwyliadau mor uchel oddi wrth y cefnogwyr. Mae siwt I dysgu tipyn wedi bod yn gweithio gyda Iwan Williams, Sean Eardley, Hugh Griffiths. Enwau mawr yn uwch gynghrair Cymru o rhan reoli tîmau fyna. Felly fi siŵr bod hwnna wedi rwbo bant yno fe, a bod e'n gallu defnyddio'r profiadau ni yn ystod I reolaeth fan hyn yn Caernarfon. Rhys penderfynu mynd yn hir lawr ca, mae Morgan Owen yn dod amdani, ond tafliad fydd I Hwlffordd, pen pella i'r ca. Shepherd, dyna chi bas, ac yna'r croeso tuag at Iori Humphreys gan Fawcett. A mae Connor Roberts wedi aros lawr, mae yna anaf i'r pen o ran Connor Roberts. Ond bas hyfryd arall gan Shepherd yn hollti am ddiffyn Caernarfon. Fawcett yn tynnu'r bêl nôl. Bas o safon eto gan Corey Shepherd, fel y ti'n gweud, yn hollti am ddiffyn Caernarfon. A fi'n gwybod beth yn trio wneud, edrych am Humphreys ar y postyn cynta na. Connor Roberts yn mynd lawr ei ben. Gyda penglin Matty Jones na tharo yn ei erbyn wrth iddo fe ceisio dod ar draws I rwystro Iori Humphreys. Ond mae'n eitha diddorol, Iori Humphreys, bod wedi gorfod amddiffyn yn erbyn Sean Bradley. Nawr, beth sy'n digwydd fan hyn? Ben Williams, y pedwerydd swyddog. Cwmpo mas fanna gyda Rhys a Brwsesi. Mae'n siŵr rhywbeth I wneud gyda atal y chwarae, falle maen nhw'n disgwyl I Caernarfon I roi'r bêl nôl iddyn nhw gan fod y bêl dal ar dir y byw. Danny Gossett sy'n ildio'r gic gornel o Walters yn iawn. Yn cadw'r pwysau ar gapten Caernarfon. Bod e'n neud y gwaith caled, dim ond rhyw fodfed o dafer bêl I fynd dros y dinell, ond penderfynu cymeryd y cyffyrder yna. Mae'r gol gynta yma yn mynd I fod mor bwysig heno. Dyma Rhys a Brwsesi at y postyn agosa. Mae allan am gic gol. Sean, sim lot rhwng y tîmau, mae yna gyfleoedd da i'r ddau dîm, felly Hwlffordd yn cael y gorau o bethau, ond gol gyntaf mynd I fod yn allweddol. Ti'n edrych am y postyn cyntaf yna, mae'r ongl mor anodd, achos mae wedi gorredeg I ryw raddau. I fi, y cyfleuon mae Hwlffordd wedi creu, hanner awr wedi cael ei ware yma, nhw yw'r tîm dwi'n meddwl sydd mwyaf hapus yn ei perfformiad. Ond byddai Dominic Smith fod wedi sgorio. A dyma Aman Mooney ar draws, mae'n cadw'r bêl mewn. A fe fydd hi'n dafliad i'r Caernarfon pen pella.
Swyddogion wedi dod ynghyd yma ar ddôl y bont am y gêm hwyr yn y prynhawn, gan gynnwys y gŵr yma. A pen wythnos ola, mis Awst. Mae rhaid i fi weid byngereiddus i yma, Sean. Tithe fyne yn cyrraedd gyda'n gilydd mwy na lai. Oedd hi yn pestullo'r glaw yma. Oedd hi fel ganol tachwedd, nid canol diwedd Awst. O, mae Fawcett wedi ein hwyr fan hyn, ydy cerdyn melyn i Ben Fawcett yn llithro mewn ar Morgan Owen. Morgan Owen lan yn syth. Ie, oedd hi yn cerdyn felyn fyd Fawcett. Oedd hi ar y ddwy drod yn mynd mewn. A ti'n gweld braidd yn uchel hefyd. Fi'n credu bod e'n lwcus falle. Bydde VAR yn cael pipa ar hwnna, fi'n credu fe fydde efallai un dyfarnwr yn cael ei alw i ochr y ca. Fawcett yn ffodus. Y gicrydd i Caernarfon. Mae Mooney yn bartner i Adam Davies tuag atyn nhw. Mae'n mynd y cyffyrddiad ymlaen. Ac ar draws oedd Ricky Watts. Hawkins at Fawcett. Lle fan hyn gan Corey Shepherd. Shepherd yn torri mor sydyn. Edrychwch ar rhediad gan Iori Humphreys. Humphreys, nid y cyffyrddiad cyntaf gore. Shepherd yn croesi a Dominic Smith sy'n clirio dros y cofis. A dyma Bradley, ond Humphreys eto mor gorfforol. Bradley wedi dod oddi ar yr asgell. Canlyniadau diddorol heddi. Sean, dyn ni'n o'n swm yn eiliad rhediad da gan Iwan Lewis yn chwilio am gic gornel, ond mae Alaric Jones yno dros yr Adar Gleision. Mae'n cyrraedd Armen. Fawcett eto yn gweithio mor galed i geisio gadw'r meddiant. Maen nhw'n ennill yr ail bêl yn un o. Maen nhw'n ennill pob ail bêl ar hyn o bryd ac yn awyddus i chael ei nôl ar bob achlysur. Walters, dwi'n credu bod yr anaf na'n poeni Greg Walters. Ddim wedi cael bod mor ddylanwadol. Dyma Josh Locke. Locke! Wel, y tro cynta i ni gweld Josh Locke ar y bêl yn torri mewn ar ei drod chwith, ond i ergyd ymhell dros y bar. Ie, dyn ni heb gweld lot o'r gŵr hyn yn chwarae allan ar asgell dde yna. Ond ar y chrysur yma yn dod mewn. A ti'n gweld y safon yn ei chwarae fe. Oce, bell dros y bar gyda'i ergyd ond dyn ni'n gwybod beth mae fe gallu creu. A sôn am ganlyniadau y prynhawn yma, dyma nhw i chi yn ei cyfanrwydd. Gêm gyfartal ar ffordd Llanelian, 2-1. Pwynt 2 lan Sawel, Llanelli'n colli eto y bala yn ennill am y tro cynta, ond y canlyniad efallai buddugoliaeth Cei Conna ym Mhen y Bont. Ie, tîm Rhys Griffiths yn hynod anodd i giro. Felly efallai hwnna yw'r y stand-out result o'r penwthnos, fel ma'n gweud. Colli 2 yna fe. Ie, colli 2 adre, yna fe, colli yn ebyn y seintiau. Sôn am y seintiau, nhw'n gollwng pwyntiau hefyd ar Barc Jenner. Buddugoliaeth dda i'r Flint yn erbyn Met Caerdydd. Mae hwn yn gyfle eiraidd i Caernarfon. Y 5 tîm oedd i tan nhw. I gyd heb ennill. A yn sgil hynny, maen nhw'n parhau ar y brig. 10 pwynt o'r 12 cynta. Chydig dros 10 munud tan yr hanner. Falle gewn ni tafliad hir cynta'r prynhawn, a mae hwn yn arf bwysig iawn a ydyn nhw 2 gôl o dafliadau hir yn erbyn y Flint yn y fuddugoliaeth o 5-2.
A nawr heb Lee Jenkins hefyd yn yr amddiffyn I Hwlffordd. Nawr, pwy gafodd y cyffyrddiad olaf fanna. Mae'n mynd o blaid Caernarfon, felly cyfle arall I Morgan Owen I fynd am y postyn agosa. Tuag at Dominic Smith-Walters. Oedd yn alawio, oedd yn wir. Iwan Lewis, y troseddwr yn y cwrt Cosby, y bil yn y lamu lan ato fe. A cic rydd I Hwlffordd. Lewis jyst yn trwy cymerid y foli ymlaen a yn ffodus iddo fe yn llawio'n glir o flaen y dyfarnwr. A sôn am y tafliadau hir na gan Morgan Owen, o Dominic Smith wedi creu tair gôl o'r tafliadau hir yna. Felly mae'n dacteg amlwg yn ennill y cyffyrddiad cynta a pawb arall yn manteisio. Chwaraewr pwysig wedi arwyddo o'r dre newydd, holl bresennol am 2 dymor cyfan a wedi cychwyn y 5 gêm cynta yma I Caernarfon. A Brwsesi, ennill tir, lawr yr asgell chwith, Fawcett yn cynnig I hun. Yna welliant gan Hwlffordd. Os rhywbeth y ddau dîm yn canslo I gili allan. Hawkins ac Walters i'r llawr eto. Dwi'n siŵr bod e ddim cweit mor gyffwrddus ar ôl bagliad na yn gynnar yn y gêm. Davies. Adam Davies. Josh Locke yn cael ei ben lan. Sgibo'r bel allan. At Matty Jones mewn I drad Davies, ond chwarae teg I Dan Hawkins. Rhediad dawdd I ar y bel fyna wedi darllen. Syniad arbennig o dda. O'n i'n hoffi'r bel na allan letros o Locke I ddechrau I Matty Jones. A mae hwnna jyst yn agor pethau lan o rhan Caernarfon, ond yr rhediad nôl yn un amddiffynol dda. Dyma Fawcett eto. Gwibio tuag at y gornel. Mae'n ennill tafliad. Cyn I weld sawl milltir mae hwnna'n rhedeg mewn gêm. Nath yr un peth, di llun, o'n I di synnu yn y gwres tanbaid yna yn Lansawel. Cymaint nath e redeg oddi ar y bel yn ceisio creu cyfleoedd, creu lle i'w hunan, creu lle I eraill. Dyma fe Fawcett. Mae Caernarfon yn teithio lawr fan hyn yn ffefrynnau felly. O, pas dda gan Shepherd tuag at rhediad Ben Arman. O, mae yna gic o'r smotyn wedi dyfarnu yn erbyn Mooney. Y drosedd ar Ben Arman. Neb mewn coch a di yn gallu credu'r peth. Ryan Kenny yn pwyntio i'r smotyn. Dwi'n meddwl bod Hwlffordd yn ffodus I gael y cyfle yma. A dyma fe I chi. Dwi'n meddwl bod y dyfarnwr wedi gwneud camgymeriad enfawr fan hyn. Mae Mooney I fi yn cael ei drod i'r bel. Oce, mae fe'n clipio Arman ar y diwedd, ond... Hang on, falle fydd ei watcho hwnna eto. Os falle na Ben a Moon sydd wedi cael y cyffyrddiad cynta. Am y ddehiriadau, os ydy e, hoffwn I weld y cyfle eto. Y drosedd ar Arman, ac Arman sydd wedi gosod y bel ar y smotyn. A fe fydd Conor Roberts yn edrych yn gawr rhwng y pist I Arman, ond dyma fe'n dod a mae e'n sgorio'n gyffwrddus. Ben Arman yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Ail gôl y tymor i'r blaenwr mawr yn ennill y gic o'r smotyn ac yn cadw I ben ac yn rhoi'r Adar Gleision 1 I ddim I fyny. Wel, mae'n gic o safon. Mae'n dod oddi ar y postyn, reit yn y gornel. Gwych gan Amwn. A dwi yn meddwl, sy'n ni'n gallu gweld, wel, ddim yn dod ar y postyn fel mae'n digwydd, ond yn rhoi'r llygad i'r gôl geidfa wedwn ni. Jyst yn rhoi'r llygad i'r gôl geidfad. Fi'n mynd i'r dde. Yna i'r chwith. Wel, penderfyniad dadleuol, ond Hwlffordd 1, Caernarfon dim yw'r sgôr a 5 munud tan hanner amser. Wel, I ni'n
cael y pleser o weld yr ail chwarae a'r trydydd chwarae. Oedd yn edrych yn fwy o gico'r smotyn ar y trydydd edrychiad, Siôn. Ond mae rai gweud ar yr edrychiad cynta, o'n i'n gweud, wel, dim ffordd oedd hwnna fod yn gico'r smotyn. Dyna ni, penderfyniad Ryan Kenny wedi wneud y fantais i'r Adar Gleision a Caernarfon ar ei holi. Wel, hwn, reit. Sbectol mlaen o'r Mike. Ti yw Ryan Kenny, dyr y man nawr, Siôn. Reit, pwy sydd yn cael y cyffyrddiad na? Na, Mooney. Amond yn y marn ni, jyst yn cael y cyffyrddiad cyntaf, wedyn Mooney yn cael y drosedd. Ond beth yw'r drosedd, te? Mae yna bobl fan hyn o'n cwmpas ni sy'n gweud nath e ddim cyffyrddiad. Pryd mae VAR yn cico mewn? Wel, dim eto wedwn ni. Ond yn sicr, dyna chi un esiampl lle bydde VAR dros hwn i gyd. Dwi'n meddwl bod y dyfarnwr, y rheswm wedi rhoi di, mae'n meddwl bod Ben a Moon wedi cael y cyffyrddiad cyntaf, a wedyn mae yna clip gan Mooney. Welon ni ddim yn y shot na, ond mae fe yn dal Amwn wrth i'r bêl mynd yn ei blaen. Wel, Amwn yn cadw i ben, rhaid dweud hynny. Conor Roberts yn mynd un ffordd, y bêl yn mynd y ffordd arall. Adar Gleision ar y blaen. Siôn, os bydde ti yn ffilm hwni a bydde ti wedi gwneud y dacl na, bydde ti'n hapus i weld gico'r smotyn yn cael ei dyfarnu? Wrth gwrs bydde ni ddim. Ond fi hefyd yn deall pan bod y dyfarnwr yn rhoi di. Pyn weles i ddechrau, o TV, a y ddoi ni'n meddwl beth mae'r un ei fan hyn. Ond y ffaith amdani yw, mae Amwn wedi cael y cyffyrddiad cyntaf, dyna pam dwi'n meddwl bod wedi rhoi di. A beth yw'r geiriad clir yn obvious, efe? Oedd hwnna'n camgymeriad? Caernarfon te ar ei holi. A dyma Smith. Smith gafodd ei cyfle gorau nhw o gicrydd Sean Bradley. Maen nhw'n gweithio'r bêl allan at Josh Locke yn edrych i daro nôl cyn hanner amser. Ond Owen gormod arni. A mae hwn yn mynd i fod yn brawf o gymeriad Caernarfon. Wedi sgorio 6 erbyn Llanelli, 5 yn erbyn y Flint. 2 wythnos diwetha yn erbyn y Bala, Llechen lan hefyd i Conor Roberts, ond ar ei holi fan hyn, lle mae record nhw ddim yn dda. Dyma Lewis yn dod, dyma Bradley! O, ddi ar y linell yn wirthiol. Hawkins o bawb yn clirio oddi ar y linell. Wel, cystal y gol gan Dan Hawkins. Geith Sean Bradley ddim cyfle gwell y prynhawn yma. Dyle'r cofis fod yn gyfartal. Wel, Iwan Lewis i ddechrau, jyst yn ffindio ei partner efo a mae Hawkins yn y man ar lle, achos mae honna... Mae Bradley wneud popeth yn iawn. Mae'n cadw ei lawr, mae'n edrych i anelu ddi'r cornel bella, ond yn anffodus iddo fe, mae Hawkins yn y man ar lle i atar y gol. A ti'n meddwl beth, mae rhywun yn cwmpo fyna, mae'n gorff o flan Sean Bradley, oedd yn gorfod mynd i'r chwith o'r corff yna, a dyna beth sydd wedi rhoi'r cyfle i Dan Hawkins, dwi'n meddwl, i glirio. Beth oedd yn neud na, gwed? Wel, yn ffodus i Hwlffordd, y corff na yn syrthio yn y cwrt cosbi, yn rhwystro Bradley rhag efallai cyfeirio'r bêl i'r gornel arall. A falle dyna'r gwahaniaeth rhwng heddi a'r wythnos eraill, lle maen nhw wedi bod yn mynd mewn yn hedfan i bob cyfeiriad. Y munud ola'r hanner. Gwaith gan Caernarfon i wneud, y tîm ar y brig ar ei holi. A dwi'n record nhw yn erbyn Hwlffordd ddim yn dda. Dwi'n di ennill yn yr 8 gêm ddiwetha gan gynnwys y golled yn rownd derfynol y gemau ail gyfle ym mis Mai. Anaf i Smith, felly fe fydd yna atal yn y chwarae, a mae cwpl o chwaraewr wedi derbyn anafiadau, felly fe fydd ein siar ni o amser ychwanegol. Cadarnhad bod yna 2 munud wedi cael ei ychwanegu. Ben Williams yn codi'r bwrdd. Smith nôl ar ei drad.
a'r gŵr ifanc o'r Academy yn gwneud i orau i godi'r sŵn yma. Neis gweld Gwen ar y wyneb fe fydd yn ôl yr ysgol erbyn wrthos nesaf. Walters ymlaen, chwilio am Fawcett. Morgan Owen, gwaith cleiar gan y cefnwr. Adam Davies, ddim wedi gweld llawer ohono fe yn yr hanner cynta yma. Alaric Jones wedi gwneud gwaith da arno fe. Lock at Morgan Owen. Hanner cyfle i Owen. O, rhyw 5 llath yr hugen. Mae dros y bar, pen yn ei ddwylo. Cyfle emergyd, y penderfyniad cywir, Sean? Ie, yn y marn i. Mae'n cymeryd cyffyrddiad da fyna, jyst yn creu y lle iddo hunan. Ond eto, ddim yn cael ei benne dros y bel, i cadw'r bel i lawr. Ond ie, penderfyniad iawn i mynd. Wedig, dim ond 2 funud sy'n fynd o'r hanner cyntaf yma. Mae'r Hwlffordd wedi ymddiffyn yn dda iawn ac er i ni falle beirniadu nhw ymddiffyn goliau, mae'r amddiffyn ydi sefyll yn gadarn o dan arweiniad Alaric Jones sydd wedi marcio Adam Davies allan o'r gêm hyd yma, Sean. Ie, a'r holl sôn y ffaith bod nhw wedi colli chwaraewyr amlwg yn ystod y haf. Mae'r chwaraewyr hyd yn hyn sydd yn edrych ar ôl amddiffyn Hwlffordd wedi'n ei arbennig o dda. A mae yna dîm y fforddi da hefyd. Adeiladu o'r cefn, wneud yn siŵr bod digon o llechi lan. A falle bod nhw wedi penderfynu, reit, ni'n mynd i fynd gyda'r amddiffyn yma, gyda Alaric Jones yn y canol, Kyle McCarthy un ochr iddo fe. Bydde fe ddim eisiau unrhyw un mewn i'r garfan, eisiau gwella'r garfan bydde wedi wneud, a dwi'n siŵr bod e wedi mynd a wedi ceisio arwyddo chwaraewyr, a falle nhw'n gweud na, dwi ddim eisiau dod i Hwlffordd, a gweud, reit, na i fynd gyda'r garfan sydd da fi. Cofio mae Dylan Rhys hefyd. Odi. Wedi cael cerdding coch, dwi ddim ar gael heddi, felly y capten i ddod nôl mewn i'r garfan hefyd. Eiliadau'n weddill o'r hanner cynta gyda'r Adar Gleision ar y blaen, cic o'r smotyn dadleuol Ben Aman yn dilyn y drosedd na gan Mooney yn rhoi'r fantais i'r Adar Gleision, a dyna chwiban ola Ryan Kenny o'r hanner. Y fantais i'r Adar Gleision i benderfyniad y drosedd gan Mooney ar Aman, a Aman yn cadw i ben i giro Connor Roberts i roi'r fantais i'r Hwlffordd, ond mi oedd cyfleoedd da hefyd i Caernarfon. Sam Downey ar sodliad yr arbediad gan Rhys a Dom Smith ar y foli dros y traws. Ond ar yr hanner, yma'r ddôl y bont, y fantais i'r Adar Gleision. Hwlffordd 1, Caernarfon dim. Dyna ni, un gol ynddi ar yr egwyl, felly gêm gystadleuol. Tu hwnt, a tipyn mwy i ddod wrth gwrs. Fan hyn ar Sgorio, newn ni edrych nôl ar y hanner cyntaf yna yn y man, ond ni'n edrych nôl ar rhywbeth arall o'r wythnos yma nesa. Rheolwr Cymru, Craig Bellamy, wedi coeddi'r garfan ar gyfer y gêm nesa ar y ffordd i gwpan y byd, gobeithio Cymru'n teithio i Kazakhstan. Dyma oedd gan Mr Bellamy ddweud ar ôl coeddi'r garfan. Kazakhstan to come, Craig, you've been asked a lot about the logistics, the travel. I think it's 6,000 miles round trip, something like that. The travelling fans are always special, but to go somewhere as far as this. Yeah, and we've never been there before, so it's, you know, we don't have experiences to draw back on from other camps as well, so it's new for us, but it's good. But to have, like, you know, 1,000 fans being able to make that journey is, I do not know how. Honestly, I think there's one who left about a month ago. Yeah, there is. We're trying to find that out. Yeah, so we got to see him because it means so much to us. I got to be honest, I'm beyond proud of that fact. You know, when we went North Macedonia, and you see it's like so many Welsh shirts there, and then Belgium was just like incredible. I think half of Wales was impressive. It was incredible. That's all I seen. It was all I seen, and it's just so it's so lifting for everyone.
And to see how they all get on with each other as well, they're like their own group as well, they look after each other. And the amount of emails we get sent back from the nation who just hosted us, thanking us for the behaviour of them and how they conduct themselves, that's like, it's so important. We want to play like that. We want to play like, you know, we're well behaved, like we work hard, but we enjoy ourselves when we play. So I see a resemblance, and I want to be that, what they set. I want our team to be that as well. You mentioned belief. Is that the message now as we're going into the second half and the final part of this World Cup qualifying campaign? Yeah, we're halfway through it, and I think we have to believe what we've seen so far. Now we still know it's a lot of hard work, and there's going to have to be one or two things that go our way. But I honestly believe in the way we play, in the team, in the coaches, everyone associated with us. I feel we all believe. Because when I played, I never had that belief against the top teams. And people might say he's critical, but I knew our goalkeeper was going to have the best game ever. I knew we were going to be in pain, we were going to defend in deep, and if we got a counter-attack and maybe scored and hung on, it was going to be that type. That's how we're only going to win against these type of nations. And it was hard to play in. And you might get the odd win against a top nation every now and then, but living like that, like you're going to lose 8 out of 10, say, for instance. But to be able to come here as a manager, to have that belief I never had as a player, because I had hope. Now, I do like hope, trust me, when it's all, you know, dead and buried, hope's a nice thing to have, but also hope can kill you. It hurts. But when you have serious belief, real belief, I was beyond grateful for that, and I thank them for it. So gwaith ni wedi clywed yna, y gobaith sy'n claddu chi fel arfer, gobaith gan Gymru yn Kazakhstan. Wel, maen nhw angen pwyntiau i aros yn y ras i gyrraedd cwpan y byd. Mae'n fyw ganol pnawn. Cofiwch, hanner awr wedi 2 byddwn ni gyda chi ar S4C. Gewn ni weid pnawn da, a cymryd drosto rhaglen pnawn da yn swyddogol. Ie, gewch chi esgus i adael ysgol yn gynnar. Gwball ni checio ar y thrawon am hynny gyntaf, wrth gwrs. Fan hyn, am gêm sydd gyda ni, mae'n mor gystadleuol yn Dewi Sion. Mae un gol yn mynd i fod yn bwysig, oedd Mike Davies yn sôn am ni. Dyma y gol, y digwyddiad yn arwen ati. A ni dal yn holi, os oedd ni'n gicwr swatyn. Wel, dim ond y dyfarnwr allweid yn uniongyrchol pan bod ei roed iddi. Peth ydyn ni'n gallu... Yr unig beth dwi'n meddwl, right, does dim lot o protestio o chwaraewyr Caernarfon. Dyn nhw ddim amgylchynu y dyfarnwr am y penderfyniad yma fe wneud, ond am hwn yn cael y cyffyrdde cyntaf, a wedyn mae yna gwrthdrawiad ar gefen sowdl am hwn. Falle dyna'r rheswm mae'r dyfarnwr yn rhoi, ond dwi ddim yn hollol siŵr. Mae'n teimlo fel, mi fydd VAR yn cyrraedd y gynghrair yma rhywbwynt, a mi fydden nhw'n edrych ar hwnna, a dwi dal ddim yn sicr bydde fi... A peth yw hefyd, as broses wedyn ni, mae'r dyfarnwr wedi rhoi cic o'r smotyn, felly mae'n rhaid chi benderfynu bod wedi gwneud camgymeriad. A dwi'n credu falle bydde VAR yn dod i'r casgliad yna. Na, sa'n credu bydden nhw. Dim oherwydd bod y dyfarnwr wedi rhoi di, fi'n credu bydde'r penderfyniad wedi sefyll. Ie, diddorol, yn dod i. Ond mae'n gol bwysig dros ben. Ni wedi bod yn canmol Caernarfon cyn y gêm, y chreuwyr newydd sy'n tanio. Wel, mae wedi cael cyfleoedd fan hyn, ond dal i edrych am y gol na. Ie, a falle yn y gemau sydd wedi bod, mae'r goliau wedi bod yn llifo. Maen nhw wedi cael cyfleon. Hon a Smith oedd y gorau o'r ddwy at gwrs Sean Bradley reit ar y diwedd, ond yn wahanol i'r wythnosau sydd wedi bod, mae hon yn gol wythnos diwetha erbyn efo chwaraewr sy'n o safon Caernarfon, ond ar hyn o bryd dwi ddim cweit yn llifo i Caernarfon, a Sean Bradley, mae'n gwneud popeth yn iawn fan'na, ond Hawkins ar y llinell yn y man cywir yn just yn achub i dîm. Ie, a mae rhaid canmol Hwlffordd, achos mae lot o chwaraewyr nhw yn gwneud popeth yn iawn. Hefyd, dwi wedi gwybod mae'r frwydr yng nghanol cae yn dal eich sylw chi yn bendant, a fel ar draws y hanner cyntaf, mae Hwlffordd sydd wedi bod yn ennill y frwydr i raddau. Ie, nhw sydd wedi bod yn ennill yr ail bêl. Pan maen nhw allan o meddiant, maen nhw ar sodle Caernarfon yn ysu nhw cael y bêl nôl. Dyn ni wedi sôn tipyn am ymddiffyn Hwlffordd, y chwaraewr sydd wedi cael ei golli yn ystod y haf. Wel, mae'r 4 yn y cefn wedi gwneud swydd arbennig o dda hefyd. Maen nhw wedi creu hefyd, ambell i gyfle o ran Hwlffordd, gewn ni bip ar hynny. Maen nhw'n
maen nhw'n yn dda i'w gwylio, dwi'n gwybod nhw falle bod yr end product ddim na gymaint, ond pan maen nhw'n troi'r symudiadau yma at ei gilydd, maen nhw'n fygythiad. O, rhyw 4 gwaith maen nhw wedi bod, wedi gallu rhoi y bas na tu ôl i amddiffyn Caernarfon yn creu hafoc i amddiffyn Caernarfon. Felly maen nhw'n gweud patrynau o flaen am amddiffyn, a wedyn y pas na, Corey Shepherd dwywaith, hon yn bas arbennig, reit i lwybr, a dyle fe wneud lot yn well fyna o leia bwrw'r targed. Do, ni'n clywed sgwrs hanner ams cyn y gêm gyda Sylwebaeth yn Saesneg, Kane McLagan a Mark Jones yn canmol Shepherd, ond nhw'n iawn i wneud hynny, mae fe wedi cael hanner cyntaf gwych. Ydy, mae fe'n ennill y bêl i'w dîmau yn ganol ca, o hefyd mae'n gallu creu y bas na sy'n creu y lle i'r llinell flan Hwlffordd. Un o'r gemau na sy'n dal eich sylw chi'n hoelio'ch sylw chi, ond un gol yn ddigon, mae'n fod yn ddiddorol yn yr ail hanner. Ydy, fi'n gweld Caernarfon dod allan, fi'n gweld nhw cael gol, ond Hwlffordd ar y foment yn amddiffynol, maen nhw'n iawn, maen nhw'n gryf. A mae'r hael allan, unwaith eto. Sa'n gwych, ni'n hapus am hynny, ta beth. Cofiwch am eich pwyntiau, tipyn o benwythnos wedi bod yn uwch gyngor Cymru JD. Mae rhaid chi fynd ar gwefannau cymdeithasol ni. Gol Rhys Hughes i Ceicona ym Mhen y Bont gyda llaw. Special arall gan Rhys Hughes. Ni sôn am Gymru, ni wedi bod yn clywed gan reolwr Cymru Craig Bellamy, dewch ni'n clywed gan reolwr y tîm dan 11 nesa, Matty Jones, fy nhw'n paratoi ar gyfer ymgyrch gyffroes arall. Matty, it's been a long wait since the end of the last campaign against Czech Republic. Excited for the new campaign and being able to name a squad? Yeah, absolutely. I've just sat around for the last couple of months swinging my whistle and my stopwatch. It's probably the biggest frustration for any international coach, although we're actively working in the background, monitoring players, maintaining, building relationships with clubs. Obviously, you've seen a lot of movement with our young players, having those loan opportunities, and that's more exciting than anything because we know the importance of that exposure to senior football. The group is just as tough this time. Is frustration in that and how tough this group is, having done so well last time? Well, I need to ground myself in terms of not getting too carried away. You know, on reflection, I don't think I can be any more focused. I don't think I can be any more concentrated as a lead coach in terms of managing my players and staff. But what it does make me is more hungry. You know, having that taste of coming so close wants me to go one step further. And I felt that from every single member of staff. I felt it from every player. What we know of Denmark, obviously, it's a reunion for us, isn't it? That first game of the campaign where we took points in their own backyard. I'm sure they'll be wanting to do the same to us. But the onus is on us. And, I'm determined to go all out against the top seeds. Really am. We've been working on the game plan for a number of weeks now. It's definitely going to be a challenging campaign, and there is definitely no frustration there, because when I was at the UEFA headquarters and the draw came out and you see those nations, I was really wanting England and Germany and Spain and Italy, for the attraction of it and the real challenge. But we know we're equally going to have that from Belgium, Austria, Denmark and Belarus. They're all going to be challenges in their own way. We've got to overcome that. So I definitely feel we got the heart and desire. Hopefully we have the agility to adapt to each game. And the biggest goal for me, and I have to say this, is projecting players, whether it's fast tracking or supporting them through a pathway to our national team. That's where I really get joy, is knowing that we've supported our senior national team and we're supporting the future generation of Welsh football. Gwychlwg am Matty Jones, ymgyrch fawr arall yn dechrau i Gymru, yn dechrau yn erbyn Denmark. A ni'n dilyn y cyfan o ran Sgorio, cofiwch am hynny i gyd, y cyfnod rhyngwladol ar fi'n dechrau, mae'n mynd i fod yn brysur dros ben, a dwi'n cael cwmni gŵr arbennig, mae Kane McLagan gyda fi. Welcome Kane, nice to have you here. I'm so used to saying Barry Town striker. That's changed. We'll ask about Newport City in a minute, but your old club are doing all right this season, fair play. A draw against the New Saints today, some results. Yeah, great result. They started well. They've had a few good results. Obviously lost at Penabont at home, but can happen. But yeah, they've started well, and what a result today. I think it's probably the first point they've got in maybe 20 years, I think, at home. They've had some good results away, but
At home, they've struggled. So yeah, Steve Jenkins will be really pleased with that. Yeah, well, you were part of some of those good results away. Fair play. How's life with Newport City then? How's it going for you? Yeah, good. We started well. A few wins on the board and got off the mark in terms of goals as well. So yeah, I'm enjoying it. I just kind of want to play football and make sure that I'm, in the starting lineup often, and probably a little bit less travelling and pressure as well, which is enjoyable. Spend some more time with my family as well. We hear a lot of that, to be fair. Cymru South is so competitive. You had a taste of it when Barry went down, bounced straight back up, of course. What's it like this season in the Cymru South? Yeah, competitive. There's 3 spots to come into this league, course, so it's probably as competitive as it's been in terms of clubs are trying their best to get into those 3 spots, and there's probably 4 or 5 teams now who are really having a go at it. So I'd imagine it's the same in Cymru North as well. But yeah, it's really competitive, enjoying it. Yeah, what we're seeing so far, it looks a very, very competitive league. Like this game, competitive. What have you made of it? Yeah, good game. Caernarfon started really well. Haverfordwest grew into the game and probably just about deserved to be in front in terms of getting that penalty, which I'm sure we'll talk about. Well, we'll talk about it now. Why not? Yeah. Was it a penalty? Simple question. It's not a simple answer, is it? We can see it here, but you've seen it a few times already. Listen, the first time I saw it, I thought Downey's got the ball. Mooney's got the ball, but he didn't get the ball on second glance. Once you go to ground in the box and you don't get the ball, I'd argue it's probably a penalty. Now, Ben's made the most of it, which good strikers do. I've done it myself, and I'm sure people will say the same. But once you go to ground in the box, you don't get the ball. It's a penalty for me. Yeah, it's one of those first reactions. You're thinking, oh, all of us were looking at each other. When you see it, once you see that there is a touch on the player, a VAR light will be coming in. I'm not sure VAR light would solve. What is interesting, if the ref's given it, I can't see them changing their minds on something like that. Yeah, it wouldn't be a massive error, which is what they're talking about in terms of VAR, stopping huge errors by referees. I wouldn't call that a big error. I think it's 50-50, but yeah, I'll go with the striker on this one. Yeah, players are back. Just quickly, big second half. See Caernarfon coming back into this? I think so. I think they will. I think they'll score. They've scored a lot of goals this season so far, and I think they'll score. So Haverfordwest will probably need another to win the game. There we are. We've had a shift. We'll be playing another team this season. Cain McLagan. Thank you very much. Diolch i Cain. Mae fe mynd ôl I Sylwebaeth. Cain's back to join Mark Jones. Jonah waiting. English language commentary is available, of course. Ac yn i'n ôl i'r uchelfannau fel fi wedi bod yn gweud. Fi'n gweld nhw. Yw'ch ymhenni fan hyn. Byddai'n mynd ôl i'n mynd yn nawr. Siôn rhediad. Wrth ochr Mike Davies. Ie, diolch yn fawr iawn, Dylan. Sgyrsiau diddorol ynglyn â'r cic o'r smotyn, Siôn, neb yn siŵr a dydd hi neu nad oedd hi yn cic o'r smotyn. Ond o'n i'n gweld trafodaeth fanna rhwng triawd Caernarfon, Adam Davies, Iwan Lewis a Josh Locke. Mae'n rhaid iddyn nhw datgloi amddiffyn Hwlffordd yn yr ail hanner I sicrhau ei bod nhw dal yn ddigiro. Ia, sy'n ni'n licio gweld Locke a falle'n chwarae mewn oddi ar yr asgell. Dyn ni heb gweld rhyw lawer ono fe yn ystod yr hanner cynta. Edrych falle bod e'n mynd I chwarae mewn safle fwy ymysodol. Gawn ni weld. Hawkins ymlaen. Eto Fawcett yn cyrraedd y bêl cyn Mooney. Croesiad cynnar. Y bêl i'r awyr. Roberts yn aros ar ei lun yn lle. Dyma peniad Ben Arman ac Abruzesi mewn hefyd. Wel, penderfyniad odd I ddweud y lleia gan Conor Roberts I aros ar y linell a peniad rhydd yn y diwedd I Arman. Wel, o'n i'n meddwl yn union yr un peth. Pam dyw Conor Roberts ddim yn dod I hon? Ond mae'n neud yn arbennig o dda yn y diwedd, yn acrobatic yn dal y bêl. Ond ie, penderfyniad odd I fi bod e ddim wedi dod fel gol geidwar mor dal. Wel, Caernarfon yn... Ymddeiriadau yma. Caernarfon yn dianc rhag ildio'r ail yn gynnar yn yr ail hanner. Conor Roberts ar y bêl nawr, oedd hi'n arbediad da yn y diwedd, ond am un sy'n dod bron bob amser I gasglu. Mae mor dal, mor gyhyrog. Wel, bydd Ben Arman yn teimlo, wel, allan ni wedi cael hat-trick, eddi? Yr unig beth dwi'n meddwl, mae'r gwynt yn ein anodd yma, mae'n chwyrlio o amgylch ddyfais, felly sa'n gwybod os oedd yn hollol siŵr, os oedd Dafydd digon o amser I gyrraedd y bêl mewn pryd, a falle dyna'r rheswm bod wedi sefyll ar ei linell lle. Roberts yn sgibo'r bêl allan i'r chwith, ond peniad da gan
Iori Humphreys gafodd hanner da. Ac yna Shepherd yn taro'r bêl yn hir, yn annog yr hediad gen Aman, ond mae'n rhoi cyfle i Hwlffordd i ail ffurfio. A mae hwn yn wr diddorol, yn dweud. Ben Aman wedi chwarae rhan fwyaf o'i geiniau mewn cynghreiriau SDM Sports, fi'n credu. Oedd hi wrth y tîm na ddath e i Ben y Bont yn y lle cynta. Wedyn, wedi bod mewn clybau eraill, ac yna benni yma yn Hwlffordd. Mae fel gwyn da yn eiddfedu gyda'r amser, yn dweud? Ydy, Tony, sy'n ni sôn o fe yn dechrau rhaglen. Falle un o gwynt ydy bod e ddim yn sgorio cweit digon fel yma Sadwrn. Ond yn sicr mae fe'n gallu creu hefyd i'w dîm. 5 gôl mewn 4 gêm yn erbyn Caernarfon. A mae wedi, os ti'n cofio, nath e sgorio yn y 2 gymal yn erbyn Floriana. Sgorio hefyd yn mynd Met Caerdydd. Sgorio heddi eto. O, tacl hwyr gan Josh Locke ar Abruzesi. Mae Abruzesi nôl ar ei drad yn gyflym. Dim cerdyn tro hwn. Abruzesi falle wneud y mwyaf ni, ond Locke. Mae rhaid i ryw raddau, mae rhaid i just cymeryd y sting allan yr rhediad i fyna. Ddim mynd trwyddo Abruzesi fel y nath e. 15 gôl mewn 4 gêm. Mae Caernarfon wedi sgorio. Ond pryn bu'r cyfleoedd heddiw yma. Rhediad o ganol ca gan Walters. Pwysau eto ar Mooney. A goset ar sodliad. Wel, o'n i'n meddwl bydde peth hawsawdd mynd nôl at Conor Roberts yn dyna i. Ond yw Hwlffordd ddim yn rhoi amser i chwaraewyr Hwlffordd. Dyna chi esiampl fanna. Oedd yn fler fanna yn nghanol ca. Ond yr un chwaraewr i fi sy'n sefyll mas yn beth i ni wedi cael bron 50 munud cyntaf yma ydy capten Hwlffordd, Corey Shepherd, y chwaraewr gorau falle canol ca sy'n ar y ca. O, cytuno llwyr. Pigo ni allan ar ddechrau'r rhaglen pan mor bwysig oedd i perfformiad pan nawr mae'n mynd i fod i Hwlffordd. Bradley dechreuodd yn gryf. Eitha tawel yn ail hanner yr hanner cynta. Goset at Morgan Owen mewn tuag at Davies, ond eto cyfuniad o Watts a Alaric Jones yn gwneud i gwaith yn dda. Yr ymddiffyn yn sefyll yn gadarn. Ond dyma Bradley. Casglu'r bêl. Torri tu fewn, ond... O, bêl yn tasgu ar draws wyneb y gôl. Wel allan o ddim byd, Walters yn cystadlu ar bêl reit ar draws y cwrt bach. A Luke Rees yn casglu yn y diwedd. Ie, y dacl yn y diwedd yn creu croesiad oddi ar trod Iwan Lewis. A dyma Aman eto. Aman ar bas mlaen at Fawcett gyda Abruzesi allan ar yr asgell. Fe sy'n croesi at y postyn pella, ond neb yno i Hwlffordd i fanteisio. Ac eto Alaric Jones cynta i'r bêl. Seren y gêm yn Llansawel di Llun. A mae'n cael gêm dda arall yng nghanol amddiffyn Hwlffordd heno. Josh Locke a cic grydd yn erbyn Kyle McCarthy. Cymryd un i'r tîm, ond dwi'n credu bod Ryan Kenny a Mae'r gyda'r amddiffynwr profiadol. Defnyddio ei brofiad yn iawn fyna, Mike. Oedd ei ffwrdd i ryw raddau, oedd e'n dacl sinigol. Oedd rhaid iddo fe wneud fel chwaraewr Hwlffordd, ond fi'n deall falle, so ni yn dyfarnwr falle bydden ni cael cardyn melyn. Mae'n stopio y rhediad a stopio Caernarfon cael unrhyw fath o momentum. Edrychiad di niwed gwenu ar y dyfarnwr. Hir ar draws o arbediad da gan Rees, ond mae yna gam sefyll. Dominic Smith gafodd y cyffyrddiad ar draws y gôl ar arbediad. Ia, mŵn gath ei ben iddi. Amen. Ond gam sefyll. Efallai dyna fydd y dacteg. Sean o ran Caernarfon. Taflu peli mewn i'r cwrt cosbi, gobeithio bydd rhywbeth yn syrthio. A'r bas ymlaen a McCarthy ar draws yn rhwystro rhediad Adam Davies. Ond cyfnod da fan hyn i Caernarfon ar gychwyn yr ail hanner.
Ie, ddim bêl da gan Lewis. Yn cweit mewn i rhediad Davies, ond McCarthy eto. Rhaid rhoi clod i amddiffyn Hwlffordd. Sgorio 4 a creu tair, dyna record Adam Davies, ond dwi'n mynd i gael lot o lwc y prynhawn yma yn erbyn Alaric Jones, ond digon o amser i fynd fan hyn. Hwlffordd yn cael y gorau o record ben yn erbyn Caernarfon, yn ennill gemau rownd-arfynol yr ail gyfle yma yn mis Mai. Gymaint o siom i'r gŵr yma, y prynhawn nhw'n oedd ddim yn berfformiad da gan Caernarfon. A oedd e ddim yn licio bod fi wedi atgoffa fe chwaith. Bale yn torri yn garedig i Caernarfon, ond y lliman oddi tano ni yn cael ei godi gan Ashley Davies. Ond felly hwnna fod yn ffactor, Mike. Ti wedi wario digon o bêl-drob. Ti yn cael rhyw fath o bogey tîm. Ti'n gael yn Saesneg. A fel ti'n gwybod, mae'r record Hwlffordd yn erbyn gan arfod tipyn drech. Ydy ta Mawrth nag Medi 22 oedd y tro diwetha i Caernarfon i giro Hwlffordd, ond wrth gwrs mae yna opsiynau da gan Caernarfon fan hyn. Connor Evans gynt o Southport a Darren Thomas dath ymlaen wrth gwrs yn erbyn Met Caerdydd i sicrhau pwynt yn gêm gynta'r yr ymgyrch. Aberdaki wedi sgorio i siar yn cyrraedd yma o'r bala. Ie, ti'n iawn, dwi'n meddwl bod rhaid yn nhw newid rhywbeth yn y 5 neu 10 munud nesaf. Coesau ffres, falle syniadau gwahanol oddi ar y fainc. Bêl dda gan Morgan Owen at Matty Jones. Lewis yn cysylltu pethau. Tackle hwyr arno fe gan Alaric Jones. Ein dyfarnwr yn aros am fantais, dim mantais felly. Cicrydd i Caernarfon, a mae'r peli hyn wedi bod yn creu anhawster yn i Hwlffordd. Ie, Iwan Lewis yn mynd tro cyntaf pan nawr, mae'n i ddal yn hwyr. Dyna'r drydydd dro. Ni'n gallu gweld pan bod e mor rhwystredig unwaith eto. Pwy sy'n hon, Matty Jones neu Sean Bradley? Mae Smith, Mooney a Davies yn fygythiad yn yr awyr, y bêl mewn yn un peryglus. Lewis yn bugeilio'r bêl allan, felly fe fydd yna gyfle am dafliad hir. Yr haul wedi ymddangos unwaith eto ar ddôl y bont. Wedi ni gael y cywodydd trwm ar ddechrau'r prynhawn, a fe fydd Morgan Owen y cefnwr yn paratoi i gymryd tafliad hir. Mae y dacteg yma wedi gweithio'n dda, gyda Smith yn ennill y peniad cynta, a dyma fe'n dod amdani tro, tipyn o dynnu, a Hwlffordd yn clirio. 10 munud i chwarae yn yr ail hanner. Mae'n parhau Hwlffordd 1, Caernarfon dim. Dom Smith wedi aros i fyny, ond pêl hir, Matty Jones yn rhy hir i bawb. Dwi'n gweld y dacteg yn barod gan Hwlffordd. Maen nhw'n ceisio rafu pethau yn torri'r chwarae lan. Mae ganddyn nhw'r gôl gyntaf wedon ni oedd mynd i fod mor allweddol i dynged y gêm hon. Ond maen nhw yn denu mwy a mwy o bwysau. Eto gwaith da, Ricky Watts. Watts, ond pas lac ganddo fe. A nawr mae allan o'i safle. A dyma Smith. Mae Smith yn ei lledu ddi allan. Cyffyrddiad cynta gan Sean Bradley. Ac yna bwydo'r bêl i mewn tuag at y rhedwyr o ganol ca. A mae Corey Shepherd yn methu credu penderfyniad Ryan Kenny. A the mewn ar y lythyr dacl. Hon oedd y bas i llwybr Sean Bradley. Y cyffyrddiad fel y ti'n gweud, Mike, yn un o didog. Trial i ffindo'r i bartner Davies. Mae'n bas anodd. Fi'n credu bod e dal i geisio dargandod i ffitrwydd wedi cael anaf i linyn y gar.
goset dros y gicrydd, a goset yn mynd am gol, ond gwastraff gan y capten. Dwi'n synnu bod wedi wneud ni gan ystyried beth sydd wedi digwydd yn gynnar yn yr ail hanner yma gyda bygythiadau Adam Davies a Dom Smith. Fi'n credu bod nhw jyst bach yn rhwystredig yn un o. Ni'n rhedeg mas o syniadau. Syniadau yn hollol, ie. Mae rhaid edrych draw, fi'n credu, ni'n agosau at yr awr, Sean, digon o ddewis ar y fainc i Richard Davies. Ia, no, beth o'n i'n mynd i weid, mae rhaid i roi camol wedyn i Hwlffordd yn y ffordd maen nhw wedi seto i stôl i'r gêm. Achos maen nhw'n ennill yr ail bêl bron bob tro. Maen nhw'n bron marw sy'n cael bêl os ydyn nhw ddim yn moddiant. Davies, Adam Davies mewn ar gol, a Luke Rees. Wel, mae Luke Rees yn gwingo mewn poen. Mae yna gwyn gan amddiffynwyr Hwlffordd am y ffordd nath Adam Davies mynd mewn am y bêl. A mae Luke Rees yn aros ar lawr. Mae'r ymgyleddwr yn syth ymlaen. Mae'n anaf i'r pen, dwi'n meddwl, i Luke Rees. Beth weles ti fan hyn, Sean? Ni'n meddwl bod Davies, mae'n lwcus pido cael cardyn fel yma, achos mae fe'n mynd mewn a'i drodau, syth mewn i pen Rees yn y gol. O'r cyffyrddiad yn un drom. Mae hanner eiliad fyna lle mae alle fe wedi tynnu allan yn y marn ni. Fe'n amddiffynwr, neu cos yr amddiffynwr dalodd y gol geidwad. Mae'n anodd gweud, mae'r ddoi nhw'n mynd mewn, ond edrych fel sef yn iawn. Ond unrhyw beth o rown y pen, mae rhaid i fod yn garcus. A mae rhaid rhoi canmoliaeth yn hyn i Luke Rees, yr gol geidwad ifanc, dim ond 22 mlwydd oed, wedi ymuno o'r Bari. Chwaraeodd i'r gemau yn Ewrop, a nath e arbediad arbennig o dda yn yr hanner cynta o'r sodliad na gan Dawni, a wedyn yn ddewr fanna yn syrthio ar y bêl o flaen trod Adam Davies. Ac yn gyflym oddi ar ei linell hefyd, Wel, traffig un ffordd yw wedi bod yn yr ail hanner o blaid yr ymwelwyr. Ond dim i ddangos amdano fe hyd yn hyn. Shepherd eto. Mor bwysig i'r ffordd mae Hwlffordd yn chwarae. Yn dosbarthu'n ddeallus. Y croesiad mewn at y rhediad o ganol ca gan Fawcett. Y rhediad hwyr ganddo fe. Pryn ni wedi gweld Hwlffordd yn ymosodol yn yr ail hanner, ond dyma Hawkins. Hawkins yn croesi. A'r bêl lawr y Mooney a Roberts yn y diwedd yn clirio, dim ond cyn belled a Brwsesi. A chyfle wrth ymosod. A mae Walters. Mae'n drosedd gan Greg Walters. Adam Davies sydd ar lawr. A Walters fel McCarthy yn cymryd un am y tîm, ond tra bod McCarthy wedi dybantau. Dyw Walters ddim yn dybantau a mae'n gweld Melin. So Melin i Walters, y drosedd ar Davies. Mae hwn wedi bod yn dacteg, dwi'n meddwl, gan Hwlffordd. Os wyt ti dim bod Walters y dyn diwethaf fyna, ond os wyt ti gweld y perygl yn cael ei adeiladu gan Caernarfon, cymer y gerdyn Melin. Mae'n stopi momentum Caernarfon. A dyna beth maen nhw wedi gwneud. Maen nhw naill ai wedi mynd lawr i hunain o ran anafiadau neu atal tafliadau hir, cymryd i hamser, cymryd y sting, rheoli'r gêm. Beth bynnag, awr wedi chwarae. Roberts ar gicrydd, tuag at Davies. Mae Luke Rees yn galw amdani, mae'n gollwng y bêl, ni'n chwarae ymlaen, dim trosedd ar y gol geidwad. Eto, falle gobeith Caernarfon o gael y gol i unioni'r gêm, Sean, yn mynd i ddod o giciau gosod. Rees yn ein dda eto, ond fi'n fel dyfarnwr yn gyda'r lefn, ddim yn rhoi gicrydd, achos oedd e ddim o dan rheolaeth o'r bêl. Bêl hir arall mewn i'r blwch. Mae paratoi am eilyddio ar fainc Caernarfon yn y cyfamser, y tafliad hir gan Morgan Owen a Ricky Watts
yn y fan ar lle. Ydyn ni'n mynd i weld yr eilyddio nawr? Na. Tafliad at Matty Jones. A mae Jones yn ennill cic gornel. Mae'r gwasanaeth o'r chwyth wedi bod yn arbennig gan Sean Bradley. A mae'r bygythiad ymysg yr amddiffynwyr Tal, Mooney, Smith plus Adam Davies, a maen nhw'n clwsteri o gwmpas Luke Rees mewn at y postyn agosa. Dewr gan Greg Walters, a'r gwallt unigryw yn ennill y peniad. Dyma Morgan Owen yn letraws. Peniad nôl i'r canol, ond dim bygythiad, a fe fydd yn ailyddio, a dyma chi newid i'r patrwm. A Sam Downey fydd yn gadael. Felly Downey bant ac Osebi Abadaki, 34 mlwydd oed gynt o'r Bala, yn ymuno dros yr haf. 4 gôl mewn rhyw 30 o ymddangosiadau. A 1 gôl pwysig yn barod y tymor hwn yn erbyn i gyn glwb yn erbyn y Bala wythnos yn ôl. A maen nhw'n newid siarp nawr. 3 yn y llinell flan, Abadaki, Davies a Bradley, a bydd Lock yn y twll nawr, lle mae fe'n hoffi ware. Mwy naturiol yn y twll nag yw yr asgell. Ni yn ymddiheirio, os chi'n clywed iaith anweddus wrth ochr y ca. Y cyffro yn ormod i rai. Mae'n parhau yn un i ddim i'r tîm cartre. Gêm fawr i chi'n tybio i'r ddau dîm. Watts eto mewn at Humphreys, ond Humphreys yn cael ei giro i'r bêl. Bradley gweu ffordd ar draws y ca. Cymorth. Bas mewn i dra, Josh Lock at y postyn pella! Ar arbediad gan Luke Rees. Dwi'n siŵr nath i gyffwrdd y bar hefyd. Josh Lock i gyfraniad mwy allweddol yn yr ail hanner. Dyna'r gwahaniaeth, dod â fe mewn i'r twll na, ffaith bod e'n gallu gwneud yr rhediadau. Dwi'n meddwl mae croesiad oedd hwnna fod. Davies wedyn ar yr ail gyfle, oddi ar y bar. Ddim cweit yn gallu crymanu ddyn ôl mewn. Ond gwell gan y Caernarfon, bar a wedyn y postyn. Wel, arbediad Luke Rees, gwaith da eto gan y gôl geidwad. Oedd y sgidiau mawr i'w llenwi ar ddechrau tymor yn lle Zach Jones. Dim trosedd ar Greg Walters, ni chwarae ymlaen ar pwysau'n cynyddu ar Hwlffordd, a hyder Caernarfon yn codi, a chyfle cyntaf i redeg. Heibio i Abruzesi gan Abadaki at y postyn pella. Mae'n bêl wych gan yr ysgellwr. Wel, yn curo Abruzesi, a sneb yn gwneud na'n hawdd, yn gwibio heibio dde, ac yn crymanu'r bêl yn wych. Wel, just, welai di fori boi. Sydd reit rown Abruzesi. Fel ti'n gweud, sneb lot yn ei na, a ti'n jyst yn disgwyl i rhywun fod ar y postyn pella. A rhagor o wastraffu amser. A melyn i Luke Rees. A'r cardiau melyn yn pentyrru 4 nawr i Hwlffordd a 2 i Caernarfon. Abadaki eto. Gadael y bêl i redeg, ond dim digon o le ganddo fe fyna. Mae hwn yn mynd i fod yn fygythiad, ond melyn i Luke Rees, ond mae hefyd yn arwr y prynhawn yma i'r tîm cartre. Dyma Lewis i Caernarfon, ar ei holi o hyd, o gôl i ddim. Wedi sgorio gymaint yn ei gemau cynta, wedi chwalu'r Flint. Malu Llanelli. Walters yn ôl i gynorthwyo yr amddiffyn, ond mae'n 2 yn erbyn 2 yn y llinell flan. A Ben Arman yn troseddu. Ac am eiliad fan Sion, oedd y bêl hir na yn gadael Caernarfon 2 yn erbyn 2.
Symudodd un o amddiffynwyr Caernarfon allan, felly yn creu y bwlch na, fel ti'n gweud, 2 yn erbyn 1 mwy na lai. Ond am hwn. Matty Jones. Ail gyfle iddo fe. Walters yn gofod bod yn ofalus. Mae'n gicrydd eto y drosedd ar Sean Bradley. A nawr mae rhywun o'r fainc yn mynd i cael cerdyn melyn. Wel, dim Tony Pennock yw achos o fe na. A mae... Sa'n siŵr pwy gath e? A mae'n felyn, a dwi'n mynd siarad... Dim... yr is-y-fforddwr oedd e chwaith. Yr analysis. Wel, y dyn dadansoddi sydd wedi chael ei tro hyn. A bydden nhw ddim yn poeni y beth i'r cardiau melyn, ond dyma Sean Bradley mewn safle hynod beryglus. Ffigiad gan Matty Jones. Dyma yr ergyd, ond heibio'r postyn, ond fe nath i wyro allan a bydd hi'n gic gornel i Caernarfon. Y bel wrth drad Bradley, mae'n gallu rhoi gwasanaeth mor dda. Eto, maen nhw'n clystyru Caernarfon o gwmpas y gôl geidwad ifanc Liw Gris. Gwthio, pawb wedi gwasgu mewn i'r cwrt bach, a mae Ryan Kenny wedi gweld y dacteg gan Caernarfon. Mae'r haul yn mynd i achosi trafferthion iddyn nhw fyd, dwi'n meddwl, yn ogystal â safon y peli. Mae Sean Bradley yn rhoi mewn. Aberdaki yn cael ei alw draw. Hwlffordd 1, Caernarfon dim. At y postyn pella, mae tu hwnt i bawb, a o'n i'n disgwyl gwell safon gan Sean Bradley fanna. Ti'n gwybod beth oedd yn trial wneud, oedd pawb, fel ti'n gweud, amgylchynu y gôl geidwad ifanc. Trio rhoi i reit o dan i drwynau, ond gormod ar hwnna. Wel, penwythnos nesaf, prif adran Genero yn cychwyn, a mae'r gêm fawr dyn ni ar Sgorio y Seintiau Newydd yn erbyn Caerdydd am 4:45 yn fyw ar S4C. Shepherd trwy'r cylch canol yn benderfynol. A'n disgwyl y rhediad gan Amen o ychydig tu hwnt i rhediad Amen. Eto Shepherd yn arwain y ffordd drwy ganol cae Hwlffordd. Ennill y bel i ddechrau, a wedyn yn uniongyrchol yn edrych i dreifo i dîm ymlaen. Amen ar hediad da. Yn cweit yn gallu ffindo i partner ar y chlysur yma. Bob tro i chi'n gweld Shepherd yn cael y bel. Mae yna ansawdd yn ei chwarae fe. Frawd i Liam Shepherd, wrth gwrs, ydi ymuno â Casnewydd. Roberts yn rhithro i gymryd i fyny'r canol at Davies. Cyffyrddiad da ganddo fe i lwybr Josh Locke. Locke nawr yn chwarae mwy yn y canol fel safle rhif 10. Yn cic o'r smotyn, Ben Amen yn parhau i wahanu'r tîmoedd yma ar ddôl y bont. Record digiro Caernarfon mewn perygl. Y tîm yn parhau ar y brig gyda'r 5 tîm oddi tan nhw'n methu ennill. Falle bydd y 6 tîm ar y brig heddi yn methu ennill. Locke. Wel, mae'n mynd i'r llawr, dim trosedd gan McCarthy, a chyfle wrth ymosod ar bel gan Amen. Fawcett wedi gwneud y rhediad, mae'n chydig tu hwnt i ben Fawcett. Eto mor barod i redeg. A Brwsesi at y postyn pella. Matty Jones ar ben ei hun, dim pwysau arno fe. A mae'n gallu clirio yn gyffwrddus lawr ca. Ond mae'r perygl wastod yno i Caernarfon o ran Hwlffordd yn gwrth ymosod. Davies. Y dacl uchel fanna gan Alaric Jones. Mae e'n cwyno bod wedi ennill y bel, a mae'n gerdyn melyn arall. Alaric Jones reit ar dros. Angen iddo fe wneud na. Fi'n gweld bod cerdyn melyn bach yn hall, bod y gicrydd bach yn hall, i fy onest, achos wedi ennill y bel.
Okay, mae ddoedd, falle bod I drad oddi ar y... Mae fe yn heiddi. Mae drad oddi ar y... Mae'n methu'r bel yn llwyr, oedd jyst eisiau, fel petai, eisiau gosod I farc ar goesau Adam Davies, ond wedi gwneud digon Alaric Jones yn ystod y prynhawn I rwystro Adam Davies. Ydy yn mynd I dalu'r pris nawr o'r gic rydd yma. Llai na 20 munud yn weddill. Eto Bradley dros y bel. Mae'n ffigio. Matty Jones I mewn. At y postyn pella lle mae Abadaki yn disgwyl. Abadaki yn erbyn Abruzesi. Mae fe'n croesi at y postyn pella. Eto mae Hwlffordd yn clirio. Ond nawr mae Caernarfon yn taro ar y drws. Morgan Owen yn letraws, cystadleuaeth yn yr awyr, a mae'n mynd I fod yn gic gornel, a mae Hwlffordd yn denu pwysau yn amsugno gymaint o ymosodiadau, Sean. Ie. Amon, Walters, Amon ar cyffyrddiad diwetha, felly ie, gic cornel, ond ie, mae'r pwysedd yn cynyddu ar amddiffyn Hwlffordd. Di yn teimlo bod gol arall yn ddi. Yw'r posib yn gosod! Dyma'r gol! A Dom Smith sydd wedi cael y cyffyrddiad. Ansawdd y gwasanaeth yn wych gan Sean Bradley. Amddiffynwyr Hwlffordd yn syrthio i'r llawr, ond mae wedi bod yn dod. Dominic Smith yn cyffyrddiad holl bwysig I gol gynta yn lliwiau Caernarfon a gol bwysig hefyd. Hwlffordd 1, Caernarfon 1. Wel, I jyst yn mynd I weid, mae yna gol arall yn ddi. A dyma I Smith. Sean Bradley, fel o ti'n gweud, ansawdd ar y croesiad, postyn cynta, mae fe'n anelu am honna. Smith yn gryf, moyn I mwy na falle amddiffyn Hwlffordd. Mae'n tara ani mewn I rhwyd Hwlffordd, a mae rhaid I weid bod Caernarfon yn heiddi fod nôl yn y gêm yma. Wel, Dominic Smith wedi arwyddo o'r dre newydd. A'r gol yn cael ei chreu gan yr arwr I Caernarfon, Sean Bradley. Hwlffordd 1, Caernarfon 1, ychydig dros gwarter awr yn weddill. Wel, y momentum yn yr ail hanner wedi bod gyda Caernarfon am y Hwlffordd yn gorfod bod yn ofalus fan hyn, neu bydden nhw'n ildio mwy, a dyma Sean Bradley heibio I Walters, croesi eto, ac yna, ar y postyn pella oedd Abadaki yn methu reoli. Y cyfle gorau falle I Adam Davies I ben yn I ddwylo. Gwych gan Bradley eto. Yn gleidio hibo Walters. Mae'r croesiad yn un, Adam Davies. Ond mae'r pwysau yn cynyddu ac yn cynyddu ar Hwlffordd. Un nhw'n gallu sefyll yn y gêm hon. Wel, ei lyddio fan hyn o ran y tîm cartre. A bydd Kyle McCarthy ydy'r gŵr sy'n dod bant o'r ca a mae wedi anafu. Felly McCarthy wedi anafu ychydig cyn y gol ac ymlaen yn ei lefe, gŵr diddorol Panache Macwiramiti. A mae hwn wedi chwarae bêl-drod yn ddiweddar yn Zeeland Newydd a chyn hynny yn Sweden a Gibraltar. Felly fe ydy'r ail o'r chwaraewyr newydd sydd wedi ymuno. Fe nath e ddechrau'r gêm yn Llansawel wythnos yn ôl yn chwarae nghanol ca gyda Corey Shepherd. Oedd wedi gweld y prawn hwnnw yn brynawn anodd iawn, gêm gorfforol, y bêl yn treulio mwy o amser yn yr awyr nag ar y llawr. Ond mae angen I rhediadau fe ar Hwlffordd gyda'r momentum nawr gan yr ymwelwyr. Un yr un yma ar ddôl y bont. All Caernarfon mynd ymlaen I ennill hon. Bydd yn blien mawr yn ei cap nhw. A dyma Abadaki. Abadaki! Wel, dwy waith gath Abadaki gyfleoedd ac unwaith eto Rhys Iradwy. O fe'n unig gwaniaeth ers iddo ddod ar y cae. Mae fe'n uniongylchol, mae fe'n cymeryd Abruzesi mlaen ar bob cyfle. A fe'n un yr ergyd bach o sioc fi'n credu I Rhys bod wedi tanio fyna, ond gwych gan e.
Matty Jones, mewn i'r canol. A'r bêl ar dor rwyd. A Dom Smith eto gafodd y cyffyrddiad. Bêl dda gan Matty Jones. Reit o dan y gol geidwad. Y dacteg yn un amlwg bob tro maen nhw'n cael gic gornel. A wyt ti a fi wedi gweld digon o Hwlffordd Siôn yn y flynyddoedd diwetha. Mae Rhys Abruzesi wedi bod yn wych yn yr amddiffyn. Ond heddi mae Aberdaki wedi cael y gorau ohono fe. A mae wir yn broblem i Abruzesi ar hyn o bryd. Mae angen cymorth ar y cefnwr. Mae jyst angen 5 munud, dwi'n meddwl, ar Hwlffordd jyst i cael ei gwynt nôl. Achos mae'n... hwn yw'r boi ar y foment. Hwn yw'r dyn sydd yn troi popeth i air i Caernarfon. Oedd hi'n arbediad da gan Rhys yr ail un yn wedig. Mae wedi cael gêm wych i fod yn deg iddo fe, Luke Rhys, rhwng y pist i Hwlffordd. Ond i bai amdano fe, bydde Caernarfon wedi ennill yn gyfforddus. Sawl arbediad mae wedi gwneud. Mae'n un yr un yma. A mae Greg Walters na ddechrau'r gêm dydd Llun yn hanol yr amddiffyn. Mae wedi mynd nôl nawr. Nawr bod McCarthy bant o'r ca. A mae hwn yn wir yn brawf o amddiffyn Hwlffordd. Ond dyma nhw'n ymosod trwy capten nhw. Corey Shepherd. Shepherd yn gweithio mor galed. Mae'n mynd i'r llawr, ond geithio ddim byd fyna. Mae'r bêl gan Lock. Lock at Iwan Lewis yn gyrru ymlaen trwy'r cylch canol. Matty Jones ar y cyffyrddiad cyntaf, rhediad Danny Gossett. A mae tempo a chyflymdra'r gêm wedi cynyddu. A mae Sean Bradley mynd i'r llawr, chwaraewch ymlaen, medde Ryan Kenny, a mae'r bêl gan Alaric Jones. Jones yn ceisio crimanu a chodi'r bêl dros ben Dom Smith. Ond dyma Arman. Arman i Hwlffordd. Eto at Shepherd. Shepherd yn ennill tir ac amser. I'w dîm. Humphreys. Fi'n credu bydde Hwlffordd yn cymryd pwynt nawr. Sean, beth ti fel? Wel, gwrth i weld hwn. Shepherd yn croesi at y postyn pella. A dyma Abruzesi. A Roberts yn casglu. Pryn i ni wedi gweld Hwlffordd yn ymosodol. A nawr mae Abruzesi allan o'i safle. Lock yn casglu eto. Yn gywir a'i bas at Bradley. Ond Bradley yn dangos gormod ohoni. Edrychwch pwy sy'n na eto i Hwlffordd. Y capten, a dyna'r bas, a dyma ffos eto. Ansicrwydd eto rhwng Mooney a Connor Roberts, a bu bron i ffos adfanteisio. Ond pas wych arall gan y capten Corey Shepherd. Pas lac gan Iwan Lewis. Bêl yn cael ei rhyngipio gan Iori Humphreys. Arman yn chwilio i ryddhau Ben Fawcett oedd wedi gwneud i'r rhediad ychydig yn rhy gynnar. Allan o anadl fan hyn. Wel, i mynd nôl i dy gwestiwn, cyn i popeth mynd yn frantic. Fi'n credu bydd y Hwlffordd yn cymeryd pwynt ar hyn o bryd. Maen nhw 10 munud enfawr nawr. Achos mae Caernarfon wedi newid siap nhw. Maen nhw'n edrych fel y tîm sy'n mynd i mynd mlaen i ennill hon. Felly Hwlffordd fi'n credu jyst eisiau sefyll yn y gêm nawr. Wel, mae Aberdaki wedi dod i'r maes a mae wedi gwneud gwahaniaeth. Ydy Darren Thomas, ydy'r sgript wedi sgrifennu i'r cofi Messi wrth i ni fe mewn i'r 10 munud ola. Dyma Morgan Owen. Ond Alaric Jones yn gadael y bêl i'r edeg. A mae gan Luke Rhys. Matty Jones yn letros tuag at Aberdaki. Shepherd eto yn cael ei gorff rhwng i wrthwynebydd ar bêl. Ddiddorol gweld pwy fydd yn dod oddi ar y maes yn lle Darren Thomas, achos maen nhw ar on top fel maen nhw'n gweud yn Saesneg ar hyn o bryd. Odyn, yn wir,
a maen nhw'n heiddi gael y gol i ddod ar sgôr yn gyfartal, allet i ddweud bod y momentum i gyd gan Caernarfon a bod nhw'n heiddi'r triffwynt erbyn hyn. Wel, nid y gic orau gan Connor Roberts. Dwi wedi bod ar ei orau heddiw, braidd yn araf yn dod oddi ar ei linell ac yn y blaen. A dyma'r ateb i chi, Josh Locke sy'n gadael. A fi yn syni bod Locke yn gadael. Mae'r ddoi yn warin mewn safle tebyg. Darren Thomas yn y deg, yn y safle deg yna. Mae Josh Locke wedi cael cwarter awr da, falle hefyd yn gadael Sean Bradley wrth iddo fe dod nôl mewn i gemau wedi yn dilyn yr anaf yna. Felly Bradley a Locke bant. Ni'n gweld Caernarfon yn dod mlaen a Connor Evans a Darren Thomas te. Ond Hwlffordd, wel, dim ond y gŵr Mae'r Amiti sydd wedi dod ymlaen. Rhan fwyaf o'r chwaraewyr ar y fainc. Heblaw am Owain Jones, ddim yn brofiadol o gwbl ar y lefel yma. I gyd o'r academi. A dyna chi arwydd paham mae angen cyrff i chi'n teimlo ar Hwlffordd. Os bydden nhw'n cael cyfres o anafiadau, yna bydden nhw efallai mewn trwbl. Matty Jones yn troi, bel ymlaen. Mae'r Amiti yn cystadlu. Dyma fe eto. Walters. Gwaith da. Cario'r bel. Angen y bas i fod yn ofalus a nawr mae allan o'i safle. Thomas ymlaen, ond rhyngipiad gan a Brwsesi. Shepherd tuag at Ben Arman. Arman, gwaith da eto, mae'n cael ei dynnu. Dim cic rydd. Mae'r Amiti. Hawkins, pryn ni wedi gweld yn yr ail hanner. Hawkins tu fewn at Shepherd. Shepherd yn ergydio. Tackle dda gan Dom Smith, y Sgorio. Alaric Jones yn ceisio crimanu'r bel tuag at Fawcett. Mae'n cael ei glirio. Chwe munud yn weddill. Un yr un yma ar ddôl y bont. Watts. Gwaith da gan Ricky Watts i'r ryddhau Dan Hawkins. Hawkins. Ydy'n gallu creu lle am ergyd efallai. A'r bel yn adlamu yn garedig i Caernarfon i ddwylo diogel Connor Roberts. Wel, un yr un, Siôn Meredydd. Allai fynd unrhyw ffordd? Allai. Sut ti'n gweud bod Caernarfon nhw'r tîm yn yr ail hanner yn wedi gyda'r hanner awr diwetha sydd wedi bod yn curo ar y drws ac yn eiddiannol yn cael y gol yna. Hwlffordd falle yn wedig gyda'r fainc, fel ti'n gweud, fainc mor ifanc fydden nhw yn cymeriad y pwynt na nawr. Bel ymlaen, Aberdaki dim cam sefyll. Tackle bwysig gan Watts. Watts yn camu mewn yn cadw i ben ac yn ryddhau a Brwsesi. 5 munud yn weddill. Wel, i ni ddweud bydde Hwlffordd yn cymryd pwynt, maen nhw dal yn anelu tuag at gael yr ail gol yma, Sean. Gadael Ben Arman a Fawcett yn y llinell flaen. Taclus. A Ryan Kenny yn gweld yn hwyr trosedd pen pella reit o flaen y fainc am Mae'r Amiti. Nage, Iori Humphreys sydd ar lawr yn drwg dy fi. Gwyddo fan hynny. Fainc. Matty Jones yn rhoi'r ysgwydd mewn hwnna. Mae dal ar lawr. Humphreys. Ti'n gallu gweld Richard Davies yn gweud mae hwn yn gyfle wedi golli? Cwestiwn mawr. Bydden nhw wedi targedu'r triffwynt, dwi'n meddwl, o'r dechrau'r pnawn. Ond y ffaith amdani, hanner cyntaf, Hwlffordd yn arbennig, a dyn nhw ddim wedi bod lot gwaith yn yr ail hanner. Y ffaith amdani, oedd Caernarfon newid i siap nhw, a ers newid hynny, maen nhw wedi bod tipyn well. Ond gyda 4 munud i fynd,
Fydden nhw'n licio cael y gol reit ar y diwedd. Mae ma'n eilyddio o ran Hwlffordd. Gic o'r smotyn yn y hanner cynta gyda Amen yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Cymryd i ben, cadw i ben yn dda, ond Amen a Fawcett bant. Felly y ddau ymosodwr, a hwnna'n edrych fel petai nhw nawr yn hapus felly i gadw'r pwynt. Mae Owain Jones a Luke Owen ymlaen. Luke Owen yn frawd i Jacob Owen ac yn rhan o Academi Llwyddiannus Hwlffordd. Nath ennill pencampwriaeth yr Academiau y tymor diwetha a hefyd Cwpan Ieuenctid Cymru. Dyma'r gic yn chwilio am Luke Owen. Felly fydden nhw am... Mae'r drosedd. Mae'n gerdyn melyn. A syth bin i Luke Owen i gyfraniad gyda i'w gweld melyn. Ar ôl munud o fod ar y caf yn creu. Mae'n defnyddio'r dactig na, fi o'n i'n sôn amdano, unrhyw yn iawn i droseddu yn hanner y gwrthwynebwyr. Torri'r chwarae lan. Rhwystro'r gwrthwynebwyr. Ond dyma Caernarfon yn dod wrth i ni fynd mewn i'r ddwy funud ola. Mooney. A Luke Rhys yn syrthio ar y bêl. Morgan Owen a Davies, dyma'r cyfle. A mae dros y bar. A mae'n gic gol a nath Luke Rhys ddigon. O'n i'n meddwl falle bod wedi cael cyffyrddiad. Ond Adam Davies, y prif sgoriwr, mewn ar gol. Dyna oedd y cyfle am y triffwynt. A drwchwch ar y basna gan Owen. Hon dwi'n meddwl oedd y cyfle. Oedd yn trial jyst rhoi chip oedd dros y gol geidwad. Rhys eto, mae rhaid i roi clod iddo fe. Yn dod oddi ar i linell, mor gyflym. Mae'n agor lan yn y cefen. Hon oedd y cyfle i Davies, edrych lan, edrych am y chip. A mae rhaid i roi clod i'r golwr. Owen yn cystadlu y bêl ymlaen eto, chwilio am gyflym dra Aberdaci'n cyrraedd y bêl yn gynta. Ydy Caernarfon yn gorffen yn gryf ac yn mynd i ennill y triffwynt, ond drwchwch Hawkins eto a rhyngddyn nhw. Mae Hawkins a Shepherd wedi rhedeg pob modfedd o'r gwair yma ar ddôl y bont. Morgan Owen ennill tir, heibio i Owen, parhau i fynd yn dewis y bas at Darren Thomas. Mae'r gofod yn cael ei gau lawr. 4 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Caernarfon dal i wthio am y triffwynt a dyma gosod. Luke Rhys yn hapus i dderbyn. Wel, os bydden ni'n Tony Pennock nawr, bydden ni'n camu lan a lawr, bydden ni wedi bita yngwynau reit lawr i'r diwedd. O'r ffetch gyda'r gi yna, gyda. Morgan Owen, mae wedi cael mwy o'r bêl yn yr ail hanner yma. At Aberdaci. A Brwsesi'n cael gwaith cadw lan gyda ge. A mae'n cael ei groesiad mewn ac eto mae Rhys yn y fan ar lle i'w rwystro. Ond y gŵr yma wedi gwneud gwahaniaeth ar stod i'r maes. Mae wedi rhedeg bob cyfle geithau. Mae rhedeg at Brwsesi. Creu hafoc yn amddiffyn Hwlffordd. Ni wedi chwarae dros funud o'r 4 sydd wedi cael ei ychwanegu. Dyma Lewis mewn at Goset. Caernarfon yn cymlethu pethau, ond dyma Goset eto a dros y bar a hi.
Caernarfon bron yn trio pasio ddi mewn i'r rhwyd. Chwarae'r 1-2 Matty Jones fan'na. Oedd e'n trio gyda Davies a wedyn Goset yn tyranu dros. Wel, yw 2 funud sydd yn weddill, Sean, mae'n 1-1, ond pwy yw ser yn y gêm heno? Dwi'n 1-1, oedd yn sefyll allan yn y marn ni. Capten Hwlffordd ar y dydd, Corey Shepherd, mae'n bod yn nghanol popeth, ennill y bêl yn ganol ca. Gwych ganddo fe. A dyma fe yn ennill y bêl, nid i gyffyrddiad orau, ond mae'n ennill amser i'w dîm i ail ffurfio. Canlyniad teg, Sean, i'r ddau dîm? Ie, i ryw raddau. Mae'r ddoi dîm wedi chwarae pêl-droed arbennig o dda yn y marn ni. Davies ar cyffyrddiad. Gic gornel. Nhw'n gofyn. Wel, fe ddath y gol. Nath unioni'r sgôr o gic gornel, a maen nhw'n gorfod amddiffyn cic gornel fan hyn. Connor Evans a'i bwysau. A dyma Dom Smith a Mooney, mae hwn yn mynd i fod yn brawf mawr nawr o gymeriad Hwlffordd a dim Kyle McCarthy. Munud ola'r gêm. Eiliad dyngedfennol yn y gêm a'r tymor efallai, a peniad pwysig gan Alaric Jones. A mae hwn wedi bod yn arwr yn y cefn i Hwlffordd heddiw. Wedi gwneud yn bennig o dda erbyn Davies. Dwi ddim wedi cael sniff ac yn ennill y peniad fyna. Ddim bwysig i ennill y peniad fyna. Mae'n syni i ryw raddau bod Smith ddim wedi gwneud yr hun rhediad nath ennill y gol iddo fe. Mae wedi aros i fyny. Caernarfon yn mynd am y triffwynt. Disgwyl y tafliad hir gan Morgan Owen. Hanner munud yn weddill. Dyma'r tafliad. Mae'n methu pawb, a mae Luke Rees yn mynd i syrthio ar y bêl, a mae Hwlffordd yn mynd i ennill pwynt. A dim drama hwyr, sa'n credu, ar ddôl y bont. Gic hir lawr ca. Pwy fydd yr epusa o'r reolwyr? Wel, dyna'r chwiban ola. Wel, fe gewn ni glywed y cyfweliadau wedi'r gêm. Wedi gorffen yn gyfartal yma ar ddôl y bont. Cic o'r smotin gan Ben Arman yn dilyn y drosedd gan Mooney. Fi oedd hi'n ddadleuol. A Dom Smith yn penio Caernarfon yn gyfartal yn yr ail hanner. Y momentum i gyd gan dîm Richard Davies yn yr ail hanner. Nhw efallai ddyle wedi mynd mlaen i ennill y gêm. Fe fydd Hwlffordd yn apusa gyda'i pwynt nhw. Mae record digiro Caernarfon yn parhau, a maen nhw'n aros ar frig i'w gynghrair Cymru. Ser yn y gêm, oedd Corey Shepherd yn arwain drwy esiampl yng nghanol ca Hwlffordd. Mi oedd e'n wych. Ond cyfle di golli efallai o ran Caernarfon i ymestyn i mantais yn i'w gynghrair Cymru. Ond bydd Hwlffordd yn hapus gyda'r pwynt maen nhw wedi ennill. Pwynt fan hyn, triffwynt yn Llansawel, pwynt hefyd yma yn erbyn Met Caerdydd. Gemau mawr i ddod i'r ddau dîm. Ond heno ar ddôl y bont, maen nhw'n rhannu'r pwyntiau. Y sgôr derfynol, Hwlffordd 1, Caernarfon 1. Dyna ni, gêm gyfartal fan hyn yn Sir Benfro felly. Dwi'n falchgoed, dwi'n cael cwmni Sean Bradley yn syth ar y chwiban ola fan hyn. Sean, croeso ato ni. Gêm anodd, canlyniad teg, beth ti'n meddwl? Oedd yn diwedd, dwi'n meddwl, oedd hi'n bach rhy open iddyn ni. Oedd hi'n bach end-to-end, ond na, dwi'n meddwl sa'n ni wedi cymryd pwynt cyn y gêm, so digon teg, swn i'n meddwl. Mae rhaid i fi ofyn i ti, braf yn ôl yn gwisgo Crys Caernarfon? Yndi, braf bod yn ôl, yndi, just eisiau trio enjoyo a just chwarae cyn gymaint o gemau dwi'n gallu. Dwi wedi bod allan ers few weeks, so just trio bildio'r fitness na'n ôl fyny o anna, gobeithio, mae'n neis bod yn ôl. Ti'n dod yn ôl ar gyfnod diddorol, achos maen nhw wedi cryfhau, mae yna chwaraewyr opsiynau, ni'n gweld hynny heddi, mewn trwbl ar ei holi, dod o chwaraewyr oddi ar y fainc i gael pwynt. Be wneud i o garfan Caernarfon ar hyn o bryd? Mae'r garfan yn rili cry. Mae ffis di wneud mae ffis di recruitio dda yn y ha, a mae'n neis dod yn ôl fewn i'r garfan ma sydd yn mynd i gobeithio fod fyny na'n challenge am y spot Europe na erbyn diwedd y tymor. Nhw'n mynd ar y blaen o'r gic o'r smotin. O ti'n gweld honna? Beth o ti'n meddwl o'r penderfyniad? Dwi'n meddwl, da ni wedi gwachio di nôl. Dwi'n eisiau dweud gormod, ond dwi'n meddwl mae chydig bach yn has, dwi'n meddwl ar hynny. Ond na,
ail hanner yna nath ni wneud yn wych i ddod fewn i'r gem fel a, points teg swn i'n meddwl. Ie, beth nath newid yn yr ail hanner achos oedd y momentum gyda chi efo'n y diwedd yn bendant? Oedd, just athyn ni sort of few peth allan half-time, just angen cadw'r pel a falle, a just a cluso hi fyny, a oedden ni'n gwybod efo'r quality sgenna ni sa'n dod, a oedd hi'n danos yn y diwedd na, so ni wedi gallu, ar ni greu ddigon o chances i gyro'r gem os wbath, ond na, hawn ni gymryd pwynt ar y ffordd yma. Sean, diolch yn fawr iawn am dy amser. Gwych gael sgwrs dy ti. Croeso nôl i Caernarfon, Sean Bradley ar fenthyg yr Seintiau Newydd. A gawn ni weld sgôr y Seintiau Newydd fan hyn nawr. Yn ddi-sgôr, gartre yn erbyn y Bari. Tipyn o gynyniad yn fyna. Neb o'r 5 ucha sy'n cofio'n iawn wedi llwyddo ennill pnawn yma gyda'r gêm gyfartal na rhwng Caernarfon a Hwlffordd, ond y canlyniadau mawr ar draws y gynghrair. Met Caerdydd yn colli, yn y Fflint Llanelli wedi colli eto, a dyna'r tabl i chi. Caernarfon yn parhau ar y brig, Hwlffordd yn 8fed, Llanelli lawr yn y gwaelod, heb sicrhau unrhyw bwynt hyd yn hyn. A ni'n gael i sgwrs gyda Hwlffordd nawr. Mae Ben Amon gyda ni. Ben, welcome, thanks for joining us right in the final whistle. What do you make of that? Fair result? Yeah, definitely fair result. I thought they edged the second half, but I thought first half we were excellent. And yeah, probably a fair result in the end. They were putting pressure on at the end, weren't they? A lot been said about Haverfordwest start of the season. It's been a tough little start, but first half performance, were you happy with the way things are going? Yeah, sure. I think results-wise hasn't been great. But if anyone's attended the games, first 2 games probably should have won them both. Obviously, doesn't mean much when you're not getting the points. But I think performance level was okay. I think we did well today as well. Been watching some of those guys. As you say, you've been creating so many chances. Yeah. I get it puts pressure on guys like you to finish those chances. Yeah, exactly. Got to put them away. Sometimes defensive errors too. We made a few, like I expect, we had a few sloppy goals. But yeah, we keep going, and if we keep performing, we'll get some results. You're in the middle of things in the first half, the penalty incident, scoring the penalty. What about the incident? What do you make of it? No, just got to get my toe to it and put it away. It's my job. Just got to do it. It's on the camera behind you there. Yeah, got my toe to it. Yeah, as we see it again. But yeah, still, tough situation. You kept your nerve well to pull that penalty away. Yeah, funnily enough, I was going the same ways. Last minute I changed direction, funnily enough, but it is what it is. Goal. Another one. Great. It feels like a good point for Haverfordwest against a tough opposition. Yeah, good point, but obviously we look to win every game, so a little bit disappointed, but we move on next week and go again. Brilliant. Got some noisy fans as well behind us. I know, yeah, definitely. Ben, thanks for your time. Brilliant. No worries, thanks for joining us right in the final whistle. Felly dyna ni. A dyma sydd i ddod, ni'n camu i'r cyfnod rhyngwladol. Mae Cymru'n camu Kazakhstan am daith fydd honna. Gemau dan ni'n ar hugen hefyd. A dyna ni o ran y gem fan hyn. A ni'n cael un cyfaliad bach arall cyn ffarwelio gyda chi. Richard Davies gyda ni, rheolwr Caernarfon. Diolch am dy amser, reit ar y chwifan ola. Sut ti'n asesu'r canlyniad na? Yndi, mae'n bwynt da oedd i gartra. Sa'n ni o hyd y cymryd hynna, ond dwi'n teimlo da ni wedi gadael wrach 2 allan yna. Da ni wedi cael lot o gyfleon yn yr ail hanner yna, a dwi'n teimlo 2 yn y gêm yn yr hanner cyntaf hefyd, so dim bach yn disappointed ochr yna, ond eto mae'n bwynt da oedd i gartra, da ni dal heb di colli, so da ni'n cymryd y positives. Ie, ac yn yr wythnosau diwetha, falle bod y cyfleoedd yna wedi bod yn mynd mewn i chi, stori wahanol heddi. Ie, a dyna di pel droed. Ar ddwrnod arall, wrach Matt yn mynd drwad o fanna, mae jyst leidio pasio'r gol-geidwad, a da ni'n mynd o efo 2 yn y buddugoliaeth, ond ie, weithio maen nhw'n mynd i fewn, weithio ddim, ond dwi'n hapus, da ni'n creu cyfleon, da ni dal yn chwarae dda, dwi'n meddwl bod ni wedi dominatio'r gêm na, second half o fanna, ac ond mond un tîm yn mynd i ennill i ar ail hanner, so na, mae gennau lot o positives sy'n mynd allan o'n ni. Beth am y gic o'r smotyn, gys ti cyfle i weld hwnna? Do, di byth yn penalty, ac da ni wedi cael yn neud yn Cardiff Met, gatho ni penalty yn ebyn fanna, doedd ddim yn penalty, a wedyn mae hon yr ail un yma, a da ni mond 4 gêm i fewn, so mae hynna dyn bach yn rwystredig, ond allai'n wneud yn byd amdano fo, ond ia, stori wahanol os di honna ddim yn gic o'r smotyn. Hwlffordd yn dîm da, mae'n daith hir, gêm gysylltu. Ar ei hôl hi hefyd, dangos cryfder eich carfan falle heddi yn gallu newid pethau. Beth arall newidiodd? Achos newidioch chi cwpl o bethau? Do, dwi'n meddwl na jyst newid personel mwy na byd, jyst i trio cael coesa ffres ar y cae lly. A wedyn nath ni trio dweud bod mwy o cresiadau fewn i bocs i ofyn mwy o gwestiynau. A ni'n teimlo bod i'n gwneud yr ail hanner, ond da ni'n hapus, dwi'n meddwl pwynt gweitha. Dal ar y brig. Ondan. Yr eich dal ar y brig. Newyddion da i orffen. Diolch yn fawr iawn am dy amser fel arfer. Dyna ni, Caernarfon yn cipio pwynt oddi cartre yn Hwlffordd. Felly, diolch am eich cwmni chi pnawn ma. Tipyn o bêl-droed i ddod fel arfer gyda ni ar Sgorio. Ond dyna ni, hwyl fawr o Hwlffordd felly. Tara.